Tide na di 19th de ɔf Jun 2020. Wi want fɔ kam le na tebul infɔmeshɔn we wi gɛt frɔm di Office of Infrastructure we bes na State House. Dɛn plan we dɛn gɛt fɔ stat nɛks wik fɔ luk usay dɛn go instɔl nyu trafik layt dɛn, nyu strit layt dɛn, ɛn ɔlso pɛdɛstrian krɔsin brij dɛn insay Fritɔŋ. That's a good development if you ask me. Bɔt fɔ naw, mek wi go stret to di COVID-19 status update fɔ tide. Dis na wetin di nɔmba dɛn luk lɛk. 19th June 2020. A total of 244 tests was conducted. 244. Oke. Out of dat 244 de, 26 tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. 26 tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Ɛn if yu want fɔ brek dɔŋ di 26 bay distrikt, na so di nɔmba dɛn tan lɛk. Bo, fo. Kambia, fo. Koinadugu, fo. Moyamba, wan. Western Area Rural, wan. Western Area Urban, 12. Egen, Kambia rɛjista a kes. Frɔm Sɔnde to naw, Kambia na wan gren de we dɛn nɔ kam wit nɔmba. Let me just check. And that was on Monday. Ɔn Mɔnde, na in dɛn nɔ kam wit nɔmba. Bɔt frɔm Sɔnde to tide, dɛn de kam wit nɔmba dɛn. And that's 11, 20, 21. Dɛn dɔn gɛt 22 kes frɔm Sɔnde to tide, Frayde. Na in Kambia dɔn gɛt. A aks a kwɛstyɔn na di NaCOVERC about the source of Kambia dɛn pɔzitiv kes dɛn. Unfortunately, the question was not answered. A nɔ no if na fɔgɛt dɛn fɔgɛt fɔ ansa, ɔ na skip dɛn skip am, ɔ willingly or unwillingly, or willfully or unwillfully, dɛn nɔ aks di kwɛstyɔn. Bɔt tumara, a go aks di sem kwɛstyɔn egen, ɛn a go tɛl dɛn se, yes, I was waiting for an answer, and bikɔs a ivin tayp se dɛn nɔ rispɔnd to mi, nobody responded. So, bɔt wi go aks bak tumara. A de tink dis we de mek pipul dɛn de dawt dɛn rayt naw. Bikɔs wɛn yu aks kwɛstyɔn, sɔmtɛm, yɛs, dɛn de ansa kipule. Bɔt fɔ di de we misɛf aks kwɛstyɔn, a tink if a lɛf ɔl wetin a de du ɛn aks kwɛstyɔn, a tink i jɔs rayt fɔ mek dɛn ansa bikɔs a gɛt pipul dɛn we a kin kam gi ɔpdet to ɔnda Sierra Network. Wi gɛt a lɔt ɔf fɔlowa dɛn, ɛn a tink se dɛn dizav fɔ no. If wi si Kambia naw de gɛt a lɔt ɔf nɔmba dɛn, i jɔs rayt fɔ mek wi rez kɔnsan ɛn dɛn ebul fɔ ansa wi. Bɔt tumara, ɔn Satide, wi go aks egen ɛn mek wi yɛri wetin dɛn go se. Mek wi kɔntinyu wit di ɔda nɔmba dɛn. So, like I said, 26 new cases. And now, the total of 1,298. 1,298 confirmed cases na in dɔn de na Salone. 1,298 confirmed cases. Out of dat 1,298 confirmed cases de, wi gɛt 515 presently we de na isolation center we de rispɔnd to tritmɛnt, ɔ if yu want, yu kin se supportive care. 513. Out of di 1,298 kes, wi dɔn gɛt 732 pipul we dɔn bit COVID-19 na Salon. Bɔt fɔ di pas 24 awas, wi gɛt 22 pipul, 22 pipul we bit COVID-19, ɛn wi dɔn gɛt a total cumulative number of 732. Out of di 1,298 confirmed cases dɛn, wi gɛt 53 pipul dɛn we lɔs dɛn layf to COVID-19. Ɛn fɔ di pas 24 awas, wi gɛt tu pipul dɛn, tu pipul dɛn we lɔs dɛn layf to COVID-19 fɔ di pas 24 awas insay Salon. Di wan dɛn we de in quarantine na 1,322, ɛn di wan dɛn we de out of quarantine na 6,529. A total of 9,801 tests dɔn bi conducted insay Sierra Leone. A total of 9,801 tests dɔn bi conducted insay Salon. So na so di nɔmba dɛn luk fɔ tide. Di nɔmba dɛn, yu dɔn gɛt am? Wi kin ɔlwez aks a kwɛstyɔn. Na in mek di ɔda de we wi de, wi bin se mek pipul dɛn chuz, assume a position fɔ fɛt agens COVID-19 na Salon. Ɛn wetin na dɛn strategy we dɛn go kam wit. A nɔ no if na bikɔs ɔf da program de, na in mek dɛn nɔ tek Triple A in kwɛstyɔn tide. A nɔ no, bɔt lɛk a se, wi go aks tumara. Naw wi de go insay wit tide yon tɔpik. Ɛn as a bin se earlier, tide wi wan kam dil wit di nyu infrastructural development we di Office of Infrastructure we de na State House want fɔ mek wi no wetin dɛn de du. Ɛn dis wan, wi go du am tru Dr. Albert Ford, we i bin de na Radio Democracy yɛstade fɔ tɔk bɔt wetin dɛn want fɔ du. Dɛn se dɛn gɛt plan fɔ kam wit nyu strit layt dɛn, bikɔs dɛn se di strit dɛn dak, which is true. Ɛn dɛn gɛt plan fɔ kam wit trafik layt dɛn insay Freetown. However, dɛn se dɛn de luk fɔ ɔp to 35 krɔsin pɔynt dɛn fɔ put dɛn layt ya. Bɔt i kin rich 35, i nɔ kin rich 35, ɔ i kin ivin pas 35, based on afta dɛn dɔn du dɛn stɔdi dɛn na difrɛn difrɛn intasɛkshɔn dɛn insay Freetown. Ɛn ɔlso, dɛn want fɔ rɛkɔgnayz se dɛn gɛt plan fɔ kam wit pedestrian crossing brij dɛn insay Freetown. Ɔl wetin wi de tɔk so, na fɔ Freetown. We have to start somewhere, nɔto so? Yɛs. So mek wi stat wit Freetown. As a bin se earlier, one of the biggest infrastructural development project we dis administreshɔn bin dɔn lɔnch, na bin di Lungi Bridge. Bɔt if yusɛf no, dɛn bin se dɛn de luk fɔ invɛstɔ. Wɛl, up to date, i tan lɛk se invɛstɔ nɔ kam. So da wan de, mek wi put am asayd. Mek wi tɔk bɔt dis naw, we dɛn se dɛn de stat nɛks wik. Until di Lungi Bridge, dɛn bin se na invɛstɔ dɛn de luk fɔ. So we are still waiting fɔ si di invɛstɔ we go kam fɔ kam invɛst $2 billion fɔ bil Lungi Bridge. Bɔt dis wan, dɛn se na 35 krɔsin pɔynt dɛn dɛn want fɔ stɔdi, ɛn mek wi si aw dat go unfold insay Sierra Leone. Usay mi wan stat bifo a go kam wit panɛlist dɛn, dɛn wi ɔl go tɔk bɔt dis. Na fɔ jɔs gi yu a recap ɔf wetin Dr. Ford se. Yu no se 2016, on the opening, a bin dɔn tɔk se 2016, wi gɛt wan layt na Congo Cross ɛn wi gɛt wan na di layt bay UU Building, Stadium UU Building, Axle. wi gɛt layt dɛn de. Ɛn di past administreshɔn bin tɛl wi ɔlmos di sem tin we Dr. Ford de tɛl wi naw. However, akɔdin to wetin Dr. Ford se, they never went back fɔ chɛk wetin na di feasibility study ɔf da patikyula wan de we gi wi dɛn tu layt dɛn de. I se in nɔ no. I se in nɔ no bɔt aw dɛn wan dɛn de bin kɔndɔkt dɛn yon stɔdi, aw dɛn du am, aw dɛn nɔ du am. In nɔ no. Bɔt egen, i se dɛn wan dɛn de na tu nɔmɔ dɛn du. If yu nɔ no, aw yu manej no se na tu dɛn du? Bikɔs ivin dis wan, dɛn tɛl wi se we dɛn bigin dɛn paylɔt stɔdiz, na onli tu dɛnsɛf go fiks. Dɛn aks am se, oke, di tu pɔynt dɛn we dɛn wan dɛn de de rayt naw. I se, wɛl, dɛn tu pɔynt dɛn de, mebi dɛn nɔ fɔ ivin de de. Bɔt i dɔn tɛl wi se yu nɔ ivin no wich angul we di wan dɛn we du da feasibility stɔdi de at da tɛm dɛn bin du. Way mek a de bring dis? Bikɔs mɔni bin spɛnt egen ɔn da wan de bifo, which means to date, wetin na bin di fayndinz, wetin mek dɛn put dɛn tu layt dɛn de fɔ du dɛn yon paylɔt program fɔ ɔbzav aw pipul dɛn de krɔs and what not, nothing came out of it. That was waste of taxpayers' money. Frɔm, a nɔ no if wi go se di past administration ɔ fɔ dis administration, for failing to recognize that, for failing to ask se, wetin na bin di parameters we dɛn pipul dɛn de we put dɛn tu layt dɛn, wetin dɛn bin yuz? Una gɛt ɛni fayndinz? Una gɛt mek wi kɔntakt bak di ɔfis ɛn mek wi si wetin dɛn bin yuz? But as far as yusɛf yɛri, it was dismissed. It was totally dismissed. Bɔt egen, Dr. Ford se i nɔ no, bɔt i tɛl wi se na onli tu dɛn du. Ɛn i nɔ tink se usay dɛn wan dɛn de de, na de dɛn fɔ de. Ɔrayt. Wetin dɛn de kam du? Dɛn de kam du a feasibility study fɔs, we go tek within 4 to 6 months. Dat na fɔ di trafik layt, we dɛn de luk ɔp to 35 locations. Up to 35 locations insay Fritɔŋ. Dat na fɔ di trafik layt dɛn. Ɛn fɔ di pedestrian crossing brij dɛn, dɛn de luk fɔ ɔp to fayv locations insay Fritɔŋ, we go put pipul dɛn at ease fɔ waka ɛn krɔs di strit. Bikɔs wi ɔl na frɔm Salon. No mata us pat na Salon, di motoka gɛt fɔ shia di rod wit di pedestrian dɛn. Ɛn de yon is na wan kɔlchɔ we a nɔ no aw wi go ebul fɔ curtail am. Bɔt i tɛl wi se human behavior and lack of enforcement. Bɔt i ɔlso tɛl wi bɔt infrastructural deficiency, we na in dɛn de tray fɔ fiks naw. I se di human behavior and lack of enforcement gɛt fɔ de na di law enforcement ɛn di kansul dɛn an. Na de i gɛt fɔ de. So di say we dɛn de fokɔs naw na fɔ fiks di infrastructural deficiency bay we mana we dɛn de tray fɔ put up to 35, if not more than 35, trafik layt dɛn. Ɛn ɔl dis gɛt fɔ tek within 6 months. Bɔt rimɛmba, bikɔs dɛn bin aks am, na di paylɔt prɔjɛkt dɛn gɛt fɔ las 6 mɔnt. I nɔ tɛl wi afta di 6 mɔnt aw lɔng we wi go si trafik layt dɛn insay Fritɔŋ. Na onli tu, jɔs lɛk di tu we di past administreshɔn bin gi wi. Wi nɔ gɛt a time frame, bɔt di feasibility study gɛt a time frame. Afta di studies ɛn di 2 months of pilot studies we dɛn go put di tu layt dɛn ɛn si aw i wok. Wi nɔ no wɛn egen wi go si di ɛnd ɔf dis projɛkt. A jɔs want fɔ bring yu atɛnshɔn to tin dɛn we mi pik ɔp ɔn wetin yu jɔs lisin to. Ɛn i tɔk se, i mek an ɛgzampul fɔ usay dak we drayva dɛn de drayv. I mek Spur Road as an example. Yes, that's true. But again, there are a lot of places we gɛt bɔku pedestrian dɛn we de waka na dɛn ples dɛn de, we dak, jɔs lɛk Spur Road. Wetin mek a de bring dis to atɛnshɔn fɔ mek wi nɔ bi carried out ɛn di layt dɛn, di trafik layt, di strit layt dɛn, fɔ mek wi fokɔs ɔn usay di big wan dɛn de pas. Yɛs, usay di big wan dɛn de pas. Mek na de nɔmɔ dɛn fokɔs ɔn se, o, na ya, na Spur Road, na dɛn nid strit layt. A nɔ tink se na dɛn nɔmɔ nid strit layt. I mek an ɛgzampul, bɔt i fɔ bi fayn mek i tek wan frɔm dɛn ɛn wan frɔm di ist, ɔ wan frɔm anɔda crowded ples, usay both pedestrian ɛn motoka dɛn de stren na nɛt. If yu dɔn kɔmɔt na di diaspora dɔn go Salon, yu ɔlrɛdi no se Salon, nɔmba wan, i at fɔ drayv na nɛt, i dak. So bɔku pipul de aks naw se, wet o, wetin na di plan fɔ layt dɛn strit layt dɛn ya ɛn di trafik layt dɛn, sins layt na prɔblɛm na Salon? However, tru di intavyu na 98.1, wi nɔ yɛri dɛn aks dɛn dat. Bɔt mebi dɛn dɔn put tin dɛn in ples ɔ dɛn gɛt sola. Bikɔs sola sɛf kin du di wok. Bɔt wi jɔs de op se dis wan kam to pas. Infrastructural development na ɛni kɔntri na a gud tin. Ɛn no infrastructural development nɔ tu smɔl. Wi go want a lot of trafik layt dɛn. Wi go want ɛvri intasɛkshɔn na Salon fɔ gɛt trafik layt. If di layt nɔ de, yu gɛt di sayn, di stɔp sayn ɛn ɔl di yield sayn dɛn we go ɔlso correlate wit dɛn trafik layt dɛn de. Sɔm ɔf dɛn sayn dɛn de, dɛn de sɔm ples, bɔt if dɛn nɔ dɔn put advat ɔntɔp ɔf dɛn sayn dɛn de, if dɛn de sɛl nia de, dɛn go yuz am fɔ hang wires ɛn ɔl dɛn tin dɛn de we go mek di sayn dɛnsɛf yu nɔ go si. Sɔm nɔ ivin de de egen. So there is a lot to that. A wish dɛn bin dɔn aks am se, oke, fɔ mek dɛn trafik layt ya wok fayn, there have to be a coordination. Bikɔs if nɔt, usay ɛva gɛt dɛn layt ya go gɛt huge trafik. Usay ɛva gɛt dɛn layt ya go gɛt huge trafik bikɔs wetin du? There is no coordination between another intersection with the intersection we dɛn de put di layt dɛn. So if trafik dɔn flo fayn, i rich na da layt, na de di trafik naw go de. Bɔmpa to bɔmpa. Ɔlman de wet fɔ layt fɔ go. Bikɔs wetin du? Di ɔda intasɛkshɔn in na fri flo, layt nɔ de de. But however, if dɛn put stɔp sayn ɔ yield sayn, da wan de dɔn ɛp di trafik layt we yu go mit bifo, bikɔs i dɔn slo yu dɔŋ a little. Ivin do wi nɔ yɛri bɔt dat, wi jɔs de yɛri bɔt di trafik layt dɛn ɛn sayn dɛn we fɔ go wit di trafik layt, bikɔs wi nɔ ebul fiks trafik layt ɛvriwe, bɔt sayn dɛn fɔ de we fɔ go wit dɛn trafik layt dɛn de. Ɛn a tink se we yu tɔk bɔt di human behavior and lack of enforcement, wi want fɔ si bak usay cameras dɛn go de fɔ pik ɔn defaulters dɛn. Fɔ pik ɔn defaulters dɛn we dɛn go gɛt fined, dɛn go gɛt ticketed. Nɔto se na usay trafik warden de nɔmɔ, ɔ usay polis de. Bɔt di kameras dɛn go du a much more better job dan di humans dɛn we kin tinap na dɛn jɔnkshɔn dɛn. Yu no wetin a de tɔk bɔt. Bikɔs wit kamera, di onli tin naw, na mek wi stil nid di database na Salone. In Sierra Leone, we dɛn gi yu tikɛt, yu onli de no sɔmtɛms we yu go fɔ go riniu yu laysens fɔ yu motoka. Bikɔs nɔto fɔ se we dɛn dɔn gi yu tikɛt dɔn, dɛn de mel yu yu tikɛt. Na de post ɔfis kam in. Yu si a lɔt ɔf tins dat wi de mis, ɛ? Bikɔs whoever de sɛn da tikɛt de go gɛt an agrimɛnt wit post ɔfis we mɔni go kam insay post ɔfis. Dɛn ɛvribɔdi we yu laysens, yu go fɛt naw sɛf fɔ ivin no se we dɛn dɔn gi yu tikɛt, yu adrɛs fɔ de up to date. Sɔmbɔdi go se, "O, na drim yu de drim." Nɔ, na so i sɔpoz fɔ bi. Na so i sɔpoz fɔ bi. Bɔt bikɔs wi database na Salone na trɔbul, adrɛs, pipul, human behavior, lack of enforcement, or else, bikɔs dis projɛkt, akɔdin to di ɔfis, de tɛl wi se na government-sponsored project, we min se mi ɛn yu, na wi takspeya mɔni, na in dɛn gɛt fɔ yuz. Di las wan na waste of money, bikɔs dɛn wan ya nɔ rɛkɔgnayz natin we dɛn wan dɛn did du. So dis na nyu wan. Bɔt egen, a jɔs want fɔ mek yu ebul fɔ gɛt wetin wi ɔl yɛri, ɛn mebi yu ebul pik ɔp, na in mek a bin se mek wi ebul fɔ rayt so dat wi go ebul fɔ mɛmba. Anɔda say we se Bo nɔ congested. In traffic wise, yu tink se okada bɔku na Fritɔŋ? My dear, think again. Go na di provinces, Bo ɛn Kenema. Di nɔmba ɔf bayk dɛn we de yanda, i nɔ ivin kɔmpia to wetin yu de si na Fritɔŋ. Di bayk dɛn bɔku pas motoka dɛn, and they don't know how to ride. They don't know how to ride. Yu go de biɛn wan rayda. Dɛn nɔ ivin sabi fɔ rayd na kɔna fɔs. Di bayk raydas dɛn we de Bo ɛn Kenema, dɛn nɔ ivin sabi fɔ rayd na kɔna. Dɛn fil se na dɛn gɛt di rod. At times, we wi bin de de, wi go du da tour, na wi go tɔk to dɛn se, "Mi man, yu nid fɔ de na di kɔna." Bɔt dɛn jɔs fil se na dɛn gɛt di rod. Yu motoka, na yu fɔ go na kɔna fɔ bayk dɛn. So dɛn yon say, dɛn de on another level we Dr. Ford se dɛn nɔ congested. As yu de rich, bifo yu de rich New London sɛf, yu no se yu dɔn rich. Yu go kɔnt pas 100 bayk na di rod bifo yu go si tu, tri motoka de pas. Na dɛn gɛt de. Ɛn dɛn fil se dɛn na di champion. Bɔt egen, dis infrastructural development fɔs we gɔvmɛnt de spɔnsɔ na fɔ Fritɔŋ. Na fɔ Fritɔŋ. Ɛn wi, mi, Triple A, rili want fɔ si i kam to pas. Like I said, no infrastructural development is too small fɔ stat wit. However, i jɔs dipɛnd ɔn di mɔni we dɛn go put pantap am. Na in i dipɛnd ɔn. Bɔt fɔ tide, wi de kam tɔk abawt di layt, strit layt, trafik layt, ɛn pedestrian crossing. Mek a kɔl Usman, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide ɔn wetin wi le na tebul ɛn ɔn di coronavirus update. Yɛs, Usman, yu gɛt di platfɔm. Yeah, hello, Triple A. Thank you very much. And hello and welcome to everybody here. This issue of this traffic light, na issue we very important and very useful if dɛn implimɛnt am. Frɔm wetin mi gɛt fɔ gɛda frɔm wetin i se, bikɔs a fala am ɔp in sɔm ɔda eria dɛn we i tɔk tide. In the first place, di onli mistek most tɛm we dɛn kin du na eria dɛn ɔf divɛlɔpmɛnt, bɔt a go kam to da say leta. Na eria ɔf fala ɔp. Regarding dis trafik layt, afta di 10 years of civil war, ɔp to 11, wi de se, there has been a rampage of all development. Oke. So soon after the civil war settled down towards the second phase of the previous government, bikɔs a fil se, unless a tink na 2009 ɔ 8, dis 2008, a tink abawt 2008. So dɛn 2016, we na Ɔgɔst di 12th, na in dɛn akchuali stat dɛn tu layt dɛn ya we dɛn se dɛn de kam as a pilot studies we dɛn stat. Kɔz mi go se a si sɔm ɔf dɛm nɔ bin de wok. A tink na rawnd da eria de, Wilkins Road di ɛnd ɛn Congo Cross, dɛn av dɛm, dis tu we dɛn de tɔk abawt. Ɛn dɛn bin sɛnsitayz studɛnt dɛn aw fɔ krɔs dɛm ɛn du ɔda mɛni tin dɛm. Bɔt di aydia bin kam as a result of CRS ɛn CAFOD, we bring dis aydia wit patnaship wit ivin CRS, bikɔs durin di wa, na CRS, CAFOD, ɛn togɛda wit wetin dɛn kɔl World Vision, ɛn dɛn ɛp mɔ di burial ɔf di kɔps dɛm ɔf di Ebola. So durin da tɛm naw, dɛn rialayz se sefti go stil needed in di siti. So a nɔ no, dɛn nigoshiyet. I'm sure it's CAFOD, bikɔs CAFOD na UK-based organization. So na CAFOD, a nɔ no, based on sɔmbɔdi we dɛn bin apɔynt by then, we bin de in a patikyula dipatmɛnt, deputy minister of something, dɛn ɛp am fɔ se lɛ i go kam du dis projɛkt. Wɛl, i implimɛnt am. I tray fɔ du dɛn tu dɛn we na feasibility studies, i du am, a se oke. Dɛn i kam, i du di piloting we dis gay de tɔk abawt. Bɔt we yu de stat a projɛkt in ɛni ples, in ɛni eria we yu de tink ɔf chenjis, i dɔn mɛnshɔn most ɔf dɛm, di aims. Yu de tink ɔf sefti, yɛs. Yu de tink abawt di pipul dɛm we dɛn gɛt fɔ gi di savis ɛn di pipul dɛm we gɛt fɔ risiv di savis. I dɔn mɛnshɔn am. Oke. I dɔn tɔk abawt di kɔstɔma kia, dat di wan dɛn naw we de gi dis savis in terms of wetin na di pipul dɛn we gɛt fɔ gɛt di prɔfit ɔf di rod type of safety. Wetin na di kia? Oke, dɛn yu de tɔk abawt di kwaliti we dɛn gɛt fɔ gi di pipul dɛm. Now, are the traffic lights going to be accessible for pedestrians? We go tɛl di pɛdistrian se na tɛm fɔ waka, ɔ na jɔs di trafik layt de chenj to rɛd ɛn dɛn dɛn ɔl wet, dɛn yu de stand de wet? A nɔ no if da wan de gɛt fɔ kam into dɛn plan. Bɔt a biliv se dɛn might want to modernize it bikɔs sɔm ɔf dɛm bin dɔn de ovasi. Dɛn i de kam finally to the cost itself. Wetin dis gɛt fɔ kɔst? Are they going to avoid areas of money wasting? I bring mi bak to an area wherein yu de si a fala-ɔp nɔ de de. If di pipul dɛn bin dɔn de, we dɔn stat dis projɛkt, whether it was successful in the way you want it, whether i nɔ successful, what are the challenges dɛn we dɛn bin fes, why they were not able to finish it the last 2 years, fɔ lɛ dɛn go se dɛn ɛkspand di projɛkt, fɔ lɛ i go de na mɔ eria dɛm, we dɛn go put a kind of a critical intersection dɛn we dɛn se dɛn go inkris, ɔ di pilot studies dɛn we dɛn se dɛn go du, dɛn nɔ bin du am wɛl, dɛn bin jɔs tray fɔ tu, ɔ yu nɔ no wetin i bin kɔst dɛm, we dɛn bin kam kɔl dis CAFOD we bin nigoshiet wit a bɔdi we de go du dɛn layt dɛn ya. Yu no, dɛn di labor force, yu nɔ chɛk abawt it. So yu want naw, yu kam, which is a very good idea, which is an excellent idea, bɔt yu fel fɔ rialayz se a de avɔyd cost cutting because of the taxpayers' money. So fɔ mi, if na mi na dɛm, a de first of all fɔgɛt abawt di pɔsin dɛn we dɛn du am, fɔgɛt abawt if na embezzlement dɛn du, ɔ fɔgɛt abawt the success and the failures. So yu want fɔ no wetin na dɛn eria dɛm we dɛn bin gɛt we concerning naw success, yu put am wan say, failures, yu put am wan say. Dɛn yu si di kɔst, there must be documents. Yu aks di labor force wetin i kɔst, dɛn wetin ɛn wetin di very lights dɛnsɛf de kɔst to di kɔmpni, we go kɔst yu fɔ bring dɛm. Dɛn yu no se naw a nid 35 we a dɔn tɔk abawt. A dɔn chɛk di prays of it. A nɔ fil se dɛn dɔn chɛk. A nɔ no if dɛn dɔn chɛk fɔ di prays ɔf di manpawa we gɛt fɔ go instɔl am. Di wan we dɛn de du na home-based studies, we dɛn go rich to the point of delivering, i go bi vɛri difikɔlt fɔ lɛ dɛn go em am. Na fɔ dat yu si we dɛn bin de aks am sɔm kwɛstyɔn, ivin dɛn aks am se, naw, wɛn yu fil se dis go finish? I de gi di pikchɔ ɔf wɛn i go finish, bɔt di finishin, ɔl i de du, i de tɛl wi bak se di finishin go jɔs bi sem tin lɛk aw di priviɔs program bin stat wit onli tu we dɛn de kam tɛst. Oke, i tray fɔ analayz se dɛn tin de, dɛn nɔ gɛt signalization. Na da signalization we i kam put a tam we i tɔk bɔt signalization, na da wan de a fil se i de tray fɔ tɔk se di tin dɛn nɔ gɛt a sɛntral eria wherein dɛn go se na ya dɛn de kɔntrol di trafik. Di trafik we dɛn de kɔntrol ya, i de afɛkt te go to di dead east ɛn dead west. Instead, di trafik layt dɛn we dɛn bin de, dɛn those tu we yu de si, we dɛn se dɛn put na strategic ples, we dɛn dɔn de de, usay nɔ de wok, na lɛk indipɛndɛnt we dɛn de wok. Dɛn nɔ de wok frɔm a sɛntral eria. Na da wan de, a fil se i ɛksplen am in sɔm ɔda erias we se signalization. Bɔt wetin da wan de gɛt fɔ kɔst, i nɔ tɛl wi. I dɔn aks di pipul dɛn, i nɔ du am. That is for sure, because there's an area we dɛn aks am kwɛstyɔn bɔt dat, i nɔ du am. Ɔl dɛn de du naw, na dɛn yon aydia from scratch to the ending. Yu si di prɔblɛm? Dɛn se dɛn go kam leta fɔ kam aks, but it is too late because you are already on the verge of the race. Na a marathon yu de rɔn, nɔto a sprint. Yu si, we yu rɔn a marathon ɛn a sprint, it's different. We yu rɔn a sprint, 100 mita, 200, yu dɔn rɔn, prep, yu dɔn ɛnd am. Dat na fɔ diliva. You've already got it. So, bɔt ya na a marathon. Di marathon we yu want fɔ rɔn, i de stat am by just creating this idea from scratch. Se na dis ɛn dis wi de kam sho. Na dis ɛn dis wi de kam du. A nɔ de kray awt the idea of bringing light. A nɔ de kray awt di initiative fɔ se dɛn want fɔ bring layt. A nɔ de kray awt di aydia ɔf di gɔvmɛnt we de naw, dɛn de tray fɔ. That's not it. Na di mɛtɔd we dɛn de fala fɔ avɔyd cost cutting, wherein the taxpayers' money go be saved. Bikɔs if dɛn gɛt a handing over of a baton from a government, all they needed to have done, dɛn mit di pipul dɛn we de de. Even if the people are not on the base, there are documents, there are informations we una go ebul gɛt fɔ se na dis kɔmpani ya bin kam du am. Na dis rizin way dɛn nɔ bin ebul fɔ du signalization. Sɔntɛm dɛn nɔ bin gɛt ɔfis, ɔ sɔntɛm kebul nɔ bin de, ɔ sɔntɛm na di tayp ɔf kebul we dɛn bay, ɔ sɔntɛm na di tayp ɔf layt we dɛn bay, ɔ sɔntɛm na di kɔst ɔf di layt dɛn we dɛn gɛt wit di mɔni, i nɔ du fɔ kɛr ɔl go say. So we yu kam naw fɔ kam tɔk bɔt dis, na simpul tin. I vɛri, vɛri ɛkspɛnsiv, bɔt i simpul. Una fɔ dɔn luk se dis na in gɛt fɔ kɔst wi. Na in mek yu ɔlwez se, in ɛni eria we una want fɔ mek divɛlɔpmɛnt, sidɔm, yu jɔs chɛk bɔt di praysiz. We yu dɔn chɛk di prays ɔf ɛvritin, na dis i gɛt fɔ kɔst wi, wi go ebul, dɛn yu kam tɛl pipul dɛn se, ɛn naw, at the end of November, a de bring ɔl di siti go gɛt layt. Bikɔs way? Bikɔs yu dɔn ɔlrɛdi no se a gɛt di mɔni fɔ am, a gɛt di manpawa we a dɔn chɛk ɔmɔs i go kɔst, a gɛt di ɛvritin. Dɛn di feasibility, na in de in side by side. They should work parallel. You look at that price, you check. You look at that price, you check. You don know the square meters of Freetown. You don know all the areas. Then you know how many pedestrians dɛn we de krɔs di rod. Then you know how many vehicles de ply the routes. Bɔt i de tɛl wi se i de du dis analysis tru wetin dɛn kɔl traffic enumerators dɛn we dɛn gɛt fɔ ɛmplɔy. Wɛl, luk o, di pɔynt we a want fɔ jɔs bring to pipul dɛn, dɛn gɛt fɔ diskɔs. There is a scenario of one time, dɛn sɔmbɔdi a bin de tɔk to na di ɔspitul. A go kɔt am shɔt da say de. Dɛn wan gay bin de chariti, a tink i gɛt mɔni, plɛnti mɔni in those days. It was like 10 years ago. I se dis gay ya kam donet mɔni, which is about thousands of pounds sterling. Lɛ dɛn go gi chariti to di ɔspitul. Lɛ dɛn go fɛn say fɔ divɛlɔp. Oke, wetin dɛn du? Di fɔs tin we dɛn du, dɛn fɛn a clever way fɔ embezzle di mɔni. Very clever way. Aw dɛn du? Dɛn go ɛmplɔy fɔs di klak, dɛn ɛmplɔy accountant, dɛn ɛmplɔy difrɛn motoka fɔ paylɔt ɔp ɛn dɔŋ. Dɛn bay motoka dɛn fɔ di gay dɛn we gɛt fɔ du di projɛkt, bikɔs na dɛn gɛt ɔfisis. Dɛn dɛn rɛnt a spɛshal bildin we dɛn refurbish. Tell me what, by the time they finish all this setup, the money is already gone, bikɔs di pipul dɛn we dɛn dɔn employ fɔ jɔs kam du di service of delivering a charity project towards the hospital, lɛk fɔ se, lɛ wi bil extra bildin na ya, they are already paying the workers. So di wan we lɛf, i nɔ du fɔ du natin pan di projɛkt egen. So da wan de nid a vision in this project. If they are employing over 200 numerators, just imagine, which is good. They are employing this. So by the time the project go kam, lɛk kickstart, the money is already gone to numerators. They cannot tell me they are paying them, they pay them 50 pounds. So da wan de nɔmɔ mi yɛri fɔ se, looking at these things, it depends on the plan. Because the plan was there, which was the skeleton part. All they're supposed to have done is to look into the structure and make the structure from where di pipul dɛn du a mistake, we dɛn default, wetin ɛn wetin i kɔst dɛn bifo wi de kam implement dis tin ya. Mi na ɛni eria, na da wan de nɔmɔ mi fil, but there is an area of the kickstart. They will succeed, but the problem is, are they going to put all the traffic lights in the areas they are needed in the city so that we will see back traffic lights in any area you go in the city? Dat na only di kwɛstyɔn da wan de mi de aks. Yeah. Yes. Okay. Okay. Thank you very much, Usman. Thank you, sir. Thank you. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Yeah. Yeah. Mek wi kam wit Usman Tolly. Mek wi yɛri frɔm am wetin na in yon submission. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, first I will start by thanking the Office of Infrastructure for the interview. I go jɔs dayv in stret to di kritikal ishu dɛn we arise frɔm dis intavyu. There are a lot of tin dɛn we a gri wit Osfred. A lot of tin dɛn we i se we a gri wit. Bɔt lɛ a jɔs stat wit di besiks. There is wan stetmɛnt we Ayo bin mek we a bin agri wit am. Yeah? Di men prɔblɛm we wi gɛt na da kɔntri de na tri. Threefold. Wan na kɔrɔpshɔn. Tu na lack of implementation. And then nɔmba 3 na misplacement of priorities. Yeah? What I mean by this, wi gɛt gud policy makers, good policies, gud projɛkt dɛn. This is a good one. Dis na a very, very good project we bi se if dɛn implimɛnt am, i go decongest Freetown. Yeah? Also, wi de gɛt trafik layt, wi de gɛt strit layt, ɛn wi de gɛt pedestrian crossing. I mean, na gud tin. Nɔbɔdi nɔ de dispyut dat, especially inside Freetown. The place is so congested, you know, we need something like this. But the question is, when is this going to be implemented? Dis na di kwɛstyɔn dis we ɛvribɔdi de aks. And if you listen to the interviewer, I don't know if na Samuel Sesay or what, i aks am. I se, wɛn una go ebul implimɛnt dis? I se, bikɔs a lot of pipul we de lisin to una naw, na di nɛks kwɛstyɔn we dɛn go aks, when will this project be implemented? Oke, a go tɛl una why a dawt the success of this program. A go ɛksplen to una. I'm not being pessimistic here, bɔt wi gɛt fɔ analyze based on previous evidence, together with their own analysis we dɛn briŋ kam. Yu si, we yu de assess sɔntin, yu gɛt fɔ luk at di SMART targets, di SMART answers dɛn we di pɔsin de gi. And most of the answers dɛn we dis jɛntulman kam wit, they are not smart. Wetin a min bay SMART? Are they specific? Are they measurable? Are they achievable? Are they realistic? Are they time bound? Yeah, sɔm of di tin dɛn, dɛn completely missing. Ɛn a go tɛl una why. Yeah? Oke, lɛ a tɛl una. Wan kwɛstyɔn we dɛn aks am, when is the project going to be implemented? Very good question. Yeah? And we all know from previous studies, this government, time and time again, dɛn dɔn commit to so many studies. Yeah? For example, the Lungi Bridge. Big study, big mɔni dɛn spɛn pan da Lungi Bridge fɔ kɛri awt di studies. Yeah? Where are we today with the Lungi Bridge? Where are we? Dis na di kwɛstyɔn dis. Ɛn wan tin we a go advays dis gɔvmɛnt, by my own observation, is this. Bifo dɛn tin ya, bifo yu de bring am kam pɔblik, yeah, bifo yu de bring dɛn tin ya pɔblik, mek shɔ yu dɔn gɛt ɔl di kritikal kwɛstyɔn dɛn, ansa dɛn kɔrɛkt bifo yu de kam awt pɔblik. Yu no, yu gɛt a big project like this. Yeah? If na mi na dis gɔvmɛnt, bifo a de bring dis tin pɔblik, bikɔs ɔlrɛdi wi gɛt bad rɛkɔd fɔ bring big big projɛkt dɛn we wi nɔ de implimɛnt. First of all, ivin da feasibility study, a go dɔn du am bifo a de bring am pɔblik, bifo a de bigin tɔk bɔt am fɔs. Da paylɔt skim, a fɔ dɔn du am. A fɔ dɔn no wetin na di kɔst. A fɔ dɔn no di ɛnd tɛm. But all these things are missing. We a aks am, yu no, i tɛl mi bɔt di tɛm fɔ di feasibility study. A tink i tɔk se bitwin 5 to 6 mɔnt. That's fine. Yeah? I tɔk bɔt di paylɔt skim we go tek bɔt 2 mɔnt. But when is the implementation? I se i nɔ no. Se mebi nɛks ia. Is that smart? And time is critical when i kam fɔ assess, yeah, the success of a project. Critical time. Se i nɔ no we i go. And implementation is critical wit dɛn projɛkt ya. Una nɔ jɔs kam wit big big plans. Yu no, una nɔ de gi wi tɛm when these things are going to be implemented. Here is this government tɛl wi se dis ia na year of delivery. Wi ɔndastand with the issues with the COVID-19. But I mean, here we are again with so many projects at hand. Yeah? And this, a critical project like this, you don't even know when this is going to be implemented. Yu no, i de wɔri mi wit dɛn kayn tin ya. Yeah? Egen, wan impɔtant pɔynt we a wan dayv into, we Us Fred dɔn ɔlrɛdi tɔk bɔt. A jɔs wan ɛkspand a little bit on am. It's about the previous studies. Yu si, we yu de tɔk bɔt strategy, yeah? Don't get me wrong, yeah? When you talk about strategy, wan tin we yu gɛt fɔ du, rivyu wetin na di existing strategy. Yeah? Strategy is about yu aydɛntifay wetin na di kɔrɛnt strategy. Na in mek dɛn fɔ dɔn go to di previous studies. Wetin dɛn kam awt wit? Lɛk wetin Us Fred se. What was the conclusion? Usay dɛn stɔp? Usay dɛn ɛnd? Ɔmɔs i kɔst dɛn? How much money has been wasted? These are some of the questions dɛn fɔs we dɛn fɔ dɔn kam ɔp wit. Bɔt instɛd, i se i nɔ gɛt access to dat data de. Come on, man. Aw wi go biliv yu? So, dis na di missing part of the jigsaw. Dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn gɛt dɛn tin ya rayt bifo yu de kam awt pɔblik wit dɛn tin ya. Ɔdawayz, yu go jɔs kɔntinyu fɔ damej una credibility. Kam ɔp wit sɔntin we yu dɔn no se this is quite clear, dis i gɛt fɔ apin. Ɛn dis, especially we dɛn tɔk se dis na a public fund, yeah, taxpayers' money, we i gɛt fɔ kɔmɔt frɔm wi kɔfa. So mek shɔ we yu de spɛn di mɔni dɛn de, spɛn dɛn wisely, bikɔs wi di taxpayer, wi gɛt fɔ bigin de aks kwɛstyɔn. Yeah? Wi gɛt fɔ bigin de aks kwɛstyɔn. Come on, man. Dis na a gud projɛkt we wi go lɛk fɔ si lɛ i apin na di kɔntri. Yeah? But where is the coordination here? Where is the collaboration here? What is the cost of the project? Way una dɔn nɔ du di studies bifo una kam awt pɔblik wit dɛn tin ya? Dɛn ɛntɛm dɛn de, una go dɔn no wetin na di kɔst. Yeah? Una go ebul ansa kwɛstyɔn appropriately. Yeah? Una fɔ dɔn du una feasibility studies. Una fɔ dɔn du una pilot scheme. Pilot scheme basically, you know, is about experimenting. Like, let me give you an example, lɛk wetin di mayor du. Yeah? I du in feasibility studies, i du in pilot studies, dɛn i bring am kam pɔblik. Yeah? About that market issue. You know, So na so fɔ du tin dɛn, bɔt yu nɔ go jɔs kam, yu kam tɔk, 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 tɔk. Yu no, nɔto tɔk wi de luk fɔ. Nɔto big tɔk wi de luk fɔ. Wi wan si implementation. Where is the Lungi Bridge? How can you talk about a Lungi Bridge when yu nɔ ivin gɛt investors? Kam wit big, big slide dɛn bigin de illustrate. We will all be happy when that idea de kam ɔp because we think it was good for development. But where are we now? No update. Yu no, similarly, yu dɔn kam bak wit dis so many other ideas dɛn. Yu no, yu nɔ de gi wi a proper explanation. Dɛn aks yu bɔt kɔst, yu nɔ no bɔt di kɔst. Dɛn aks yu bɔt implementation, yu nɔ no bɔt when the program will be implemented. It's like yu jɔs de kam ɔp wit theory. There is no practical aspect of this whole thing. And until we see the implementation of this thing, although yu se the president is interested, bɔt wi wan si, bikɔs ivin di Lungi Bridge, the president was interested. Insɛf kam awt publicly, i mek in yon statement. Wi no. Ivin di tɛm we dɛn de du presentation, there are a lot of them, de insay da presentation ɔl de. So this is not new. Wi wan si implementation. This is why, fɔ conclude this, this is why I say di men issues dɛn. Wi gɛt good policy makers, don't get me wrong, but when it comes to implementation, yeah, ɛn na de na di prɔblɛm. Ɛn na dat wi wan si naw. So a go stɔp ya, lɛ a gi chans to ɔda callers dɛn. Thank you very much, Triple A. Thank you. Thank you. Thank you very much, Osman Tolly. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Mek a kɔl Aisatu. Yɛs, Aisatu, yu gɛt di platfɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Hello, good evening, everyone. I hope se ɛvribɔdi de du wɛl and happy Friday. And hoping for a better new week, because I think the week we wi stat wit was a bit rough, you know, in all sectors, you know, even with the COVID-19 numbers and with the fluctuates, you know, in a high fashion. And also today again, dealing with 26 new cases and the number of deaths dɔn rayz to 53. It's concerning. The concern keeps going higher. And really, a biliv se on a Tuesday we wi bin, biliv Tuesday or Wednesday, one of these days, you know, we wi ɔl disayd fɔ tek a role ɔf wetin wi want fɔ bi, wi gi sɔm advices dɛn wit di op se, you know, di tim na Salone, dɛn rili dɛn lisin, bikɔs ɔl di pipul dɛn we tek pat in along with the panelists dɛn, ɛvribɔdi mek, you know, brilliant decisions and recommendations dɛn we wi fil se if wi rili yuz dɛn tin dɛn de, you know, di COVID-19, you know, fayt, you know, dɛn wi go put am ɔnda kɔntrol. But, you know, it's just sad that sometimes they don't listen. Ɛn fɔ lɛ yu rili du wɛl in ɛnitin, yu gɛt fɔ tek advices, yu gɛt fɔ lisin to ɔda pipul dɛn ɛn si wetin na dɛn yon ideas and just try, you know, bikɔs sɔm ɔf di advices dɛn we most ɔf wi gi, na sɔm tin dɛn we based on evidence, na based on tin dɛn we rili de apin, rayt? So fɔ mi, ivin lɛk mi yon dɛn ɔl we a bin de gi, na lɛk, you know, yu kɔl dɛn tin dɛn de, you know, performance improvement or quality improvement projects that happens in a hospital setting, you know, so sɔmtɛm yu de si sɔntin de go rɔng. Wetin yu fil se yu go du fɔ put in place, you know, fɔ reassess the problem and see how best yu go put the problem into a place we go bi se, you know, peshɛnt dɛn go bɛnifit frɔm, you know, as well as everybody else in the organization or the institution. So na di sem strategy a fil se wi COVID-19 task force or, you know, tim gɛt fɔ rili lisin ɛn tray fɔ implimɛnt and go back to the drawing board and try to reassess things and, you know, within a timely manner. Nɔ wet ɔntil lɛk a whole 2 weeks go by or a week go by bifo yu rili tray fɔ fɛn awt wetin de go on here, what can I do to make this better? Because that's very important fɔ lɛ wi fayt COVID-19. You know, as wi de ɔlwez kɔntinyu fɔ tɔk to wi pipul dɛn, dis vayrɔs ya so is very real, and also some of the measures dɛn we wi fɔ bigin fɔ de put in place, you know, we dis ivin ɔda sitizin dɛn na di kɔntri kin tray fɔ ɛp fɔ du, you know, like Usman Tolly mentioned, I believe sometime this week, you don't have to wait for, you know, the numbers to really be like on a plateau or at zero before you even say you go back to business. You know, many countries, dɛn dɔn go back to business. But in order for them to go back to business, right? They have to be able to have enough data that they can analyze, as well as, you know, that would determine when the country could go back to business. That said, you know, making sure, like, you know, ɛn dɛn bank dɛn, just like dɛn kayn barriers dɛn between, you know, the person and the customer, like, you know, if na yu biznɛs, dat tray fɔ implimɛnt dɛn tin dɛn de. Also dɛn sayn dɛn, you know, we a bin mɛnshɔn, like ivin wi we de na wi jɔb, you know, dat 6 fit, you know, na public areas dɛn, bus stops, you know, ɛni ples we yu no se na crowded area, yu tray fɔ mek those signs we a fil se di Freetown City Council kin tray fɔ embark on this, bikɔs na de wi gɛt di epicenter, you know, fɔ jɔs, you know, mak areas dɛn, lɛ pipul dɛn ɔndastand se you really need to stand 6 feet away from another person. You know, dat kin rili ɛp, you know, with the COVID-19. You know, if we take, for example, we pipul dɛn kin sik wit, like, the flu, dɛn de tɛl yu se, lɛ yu ste om. Lɛ yu ste om bikɔs why? Dɛn nɔ wan lɛ yu sprɛd di vayrɔs, rayt? Ivin do flu gɛt vaksin ɛn i gɛt tritmɛnt, bɔt COVID-19 nɔ gɛt vaksin, i nɔ gɛt tritmɛnt yet. Wi jɔs gɛt supportive treatment. If yu rili tek di measures dɛn very well, yu kin du wɛl wit COVID-19. You know, especially if yu na sɔmbɔdi we nɔ gɛt no underlying medical conditions, we include the respiratory, cardiac, you know, diabetes, renal, you know, kidney problem, we na di renal prɔblɛm, you know, dat kin ɛp, and any other autoimmune disease, you know, like HIV or like lupus, those things, it puts you at higher risk. Bɔt pipul dɛn we nɔ gɛt dat kin du very well with COVID-19, kin ebul du, you know, even combat COVID-19 and come back strong and even try fɔ donate plasma, which a fil se a bin dɔn mɛnshɔn am egen, se, you know, it's about time. Di pipul dɛn we ɔl we dɔn rikɔva frɔm COVID-19, lɛ dɛn de kɔnsida fɔ donate plasma, bikɔs dat kin ɛp, you know, di pipul dɛn we de rili strɔgul in terms of COVID-19 right now. You know, if wi gɛt ɛni critical cases, dɛn kin bɛnifit frɔm dat. And also maybe lɛ dɛn kɔnsida, you know, the remdesivir, bikɔs remdesivir kin shorten the number of days of hospitalization fɔ sɔmbɔdi we de na di critical state. So dat na sɔm ɔf di advices dɛn a fil se, you know, wi tim, you know, bikɔs a nɔ jɔs want se di gɔvmɛnt, a biliv se pipul dɛn de we de in charge of this COVID-19, we na di NaCOVERC, nid fɔ bigin de du mɔ research and also talk to, you know, the epidemiologists dɛn, involve dɛn in every decision making. I kin rili ɛp, you know, nɔto jɔs fɔ de kam ɛn rid nɔmbas dɛn, nɔto dat wi want fɔ jɔs yɛri. Yes, we know how to get data, but you know what? What are you doing with the data? Na in mata, right? If you get a data, you don't know what to do with it, then it's not working. It's just like we do a research. Yu de du a research based on your data, yu de du an analysis. We yu dɔn du di analysis, da analysis de, na in yu de yuz naw fɔ du an intervention. So dat na sɔm ɔf di tin dɛn we a fil se i lacking, ɛn a fil se they need to put those measures in place so that we can have our country back to business. And we will do that if we try to adhere. If pipul dɛn adhere, and then also di pipul dɛn in charge de du dɛn yon pat fɔ mek shɔ se natin nɔ de lack, dɛn de inform the public in every way possible. Also gɛt sɔm community health teaching de go arawnd di kɔntri, nɔto jɔs fɔ sidɔm na TV, bikɔs nɔto ɛvribɔdi gɛt access to television, rayt? So i mek sɛns fɔ naw gɛt sɔm public health, you know, workers dɛn, lɛ dɛn go arawnd sɔm ɔf di parliamentarian or even, you know, members of, you know, those other people that are high stakeholders in the government. Go around in your community, in your constituents, educate the public about what's going on, what they need to do. And when you're doing it, you need to practice what you really saying, right? The mask should not be down your chin, right? You know, you should be also social distancing. Let them know this is what I'm talking about. And that can really help in the fight against COVID-19. Then briefly on the topic on board today about the street lights, you know, na a good initiative, you know, ɛn rili, if dɛn du dat, i go bi a gud wan bikɔs na a safety reason and concern, you know, i kin prevent a lot of things dɛn, like burglaries, you know, rapes and different things. If wi gɛt inɔf layt na di kɔntri, sɔm tin dɛn kin apin bikɔs i de apin in the dark, right? Freetown na di capital city. Wi nɔ gɛt ɛni ɔda siti we fɔ luk ɔp to. If wi dɔn du ɔl these things about infrastructure, you know, dɛn wi kɔntri, it's really sad. Like, you know, sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn de ivin kam ɔp wit naw, se wi wan du dis, bɔt nɔ tɛl pipul dɛn. Na mi yon tin dis, if yu de tɛl wi, tɛl wi we yu no se yu dɔn rɛdi fɔ du am, we yu no se yu gɛt di bɔjɛt, we yu no se yu dɔn du ɔl yu feasibility studies ɔ ɛvritin we yu nid fɔ du, yu dɔn dɔn, dɛn naw yu kam to di pɔblik, yu tɛl dɛn se, na dis a wan du, ɛn na dis wi de du, ɛn na di det dis we wi de stat. Ɛn wi de stat am dis de, ɛn wi go finish dis tɛm. Na di projection dan de. Rayt? So jɔs lɛk ɔlwez we Usman Toliki mɛnshɔn bɔt di SMART criteria. A SMART criteria na sɔmtin we dɛn de yuz na ɛni sɛktɔ, rayt? We bi se di S we na specific, dat min yu gɛt fɔ fɛn ɔt, is the problem, is it specific enough? Because if it's not specific, it's very hard for you to learn or do anything with it. Is it measurable, right? So if it's not measurable, it's hard to accomplish it. So jɔs lɛk we a gɛt nursing studɛnt dɛn ɛn clinicals. So sɔm ɔf di tin dɛn, we dɛn sɛt ɔp a gol in aw dɛn de kia fɔ dɛn peshɛnt, if dɛn tɛl mi se the patient will be able to ambulate, you know, from bed to chair. We a no se dis peshɛnt, yu no, dɛn go tɛl mi se within the next 1 hour post surgery, a de tɛl dɛn se that's not realistic. It's not realistic because this patient just had a surgery. There's no way you expect them to do that, right? So some of those things yu de aplay ivin na nursing, yu de aplay am to, like, research, you know, as well as many different sectors. Okay? Ɛn dɛn di T we na di tɛm. Time is very important. Yu no, fɔ dat wi mek shɔ se ɛvritin we yu de du, yu de put tɛm de. If yu nɔ put tɛm de, it's very difficult fɔ lɛ yu du ɛnitin wit it. So dat na dat a fil se wi nid fɔ de du na Salon. As wi de kam to di pɔblik, wi de tɛl dɛn wetin wi want fɔ du. Bɔt if yu tɛl pipul dɛn wetin yu want fɔ du, yu nɔ gɛt no aydia bɔt aw yu gɛt fɔ akɔmplish am, wetin yu dɔn put in ples, i de mek di task very difficult, ɛn yu jɔs rez pipul dɛn hop dɛn so ay. And that's not what we need right now in Sierra Leone. What we need is something that we know we can see. Because we've talked about water, we've talked about light, and those things are not forthcoming. To me, those are the things that we need right now. Dɛn, yu no, we bi se this including it, which are the electricity part, but we need them. It's like an immediate thing. It's not something we should be waiting for. So a rili op se di tim, di gɔvmɛnt, yu no, ɛn dis administreshɔn, dɛn luk into tins, ɛn bifo dɛn de kam tɔk to mi bɔt ɛnitin, dɛn dɔn rili put tɛm in ples. Di Lungi Bridge, wi nid am. If dɛn nɔ fil se na way of creating funds or making that country go forward, pipul dɛn we de debunk am, they need to ask themselves if they live overseas or if they live in New York City. New York City, all the five boroughs have multiple bridges and you pay toll, right? Dɛn tol dɛn we yu de pe, na dat dɛn de generate income. Ɛn na dat go ɛp di kɔntri go fɔwad. Okay, so in New Jersey as well, na ɔda stet dɔŋ de bak we yu de pe tol like no one's business. So I just want people to understand that. Okay, na mi yon tek dɔŋ de fɔ tinɛt, ɛn a jɔs fil se Sierra Leoneans, we have to be wise, you know. Thank you very much. So di hashtag na Sierra Leoneans have to be wise, ɔ wetin wi gɛt tide? Okay, wet, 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 wet. Yu, hashtag Salon pipul dɛn, una ɔl wise up. So wise up na di hashtag. Ɔrayt. Thank you very much, Esatu. Thank you. Yeah. Okay. Okay. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Abdul from London. Abdul from London, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn on this infrastructural development we wi de tɔk bɔt tide? Wɛl, yu si, dis, wetin mi wan jɔs kɔntribyut is, i dɔn te we dis rijim ɔltɛm fɔ drɔ plan, we dɛn kam, dɛn go drɔ fayn fayn plan dɛn we de mek, yu no, pipul dɛn bigin gladi, yu no, bikɔs di tin dɛn we dɛn de kam ɔp wit na di tin dɛn we needed, we pipul wan yɛri, na in dɛn de tɔk. Ɛn dɛn tin dɛn de, i de mek pipul dɛn de so excited, lɛk, wɛl, a tink se bɛtɛ dɔn kam. Dɛn pipul ya, if dɛn du dis, i go fayn o, bikɔs dɛn gɛt masta plan dɛn we dɛn de kam ɔp wit. Fɔ ɛgzampul, lɛk Lungi Bridge. Bɔt Nɔ fɔgɛt bɔt dis layt, ova brij, krɔsin, we dɛn wan bring kam, layt ɛn ɔl dɛn tin dɛn, di pedestrian crossing and et cetera. Wi gɛt infrastructures dɛn na di siti we so bad ɔf we yu de kam insay di siti, we a tink if wi want fɔ luk at dɛn tin, na dɛn tin dɛn de fɔs fɔ bigin de rɛnovet. Ples lɛk Electricity Building, ples lɛk Bank of Sierra Leone. Na so dɛn jɔs bɔd bɔd dɛn ples dɛn de arawnd. I nɔ fayn fɔ luk. Lɛ dɛn stat wit dɛn tin dɛn de fɔs. Bikɔs mi, a no se dis, bikɔs tin we yu wan du, yu de dɔn drɔ ɔl yu plan. We yu dɔn drɔ yu plan dɛn dɔn, yu dɔn chɛk yu bɔjɛt, yu dɔn no ɔmɔs dis kɔst, ɔmɔs dis kɔst. Dɛn yu go na redio, yu go ebul fɔ gi prɔpa analisis ɔn wetin yu de kam se. Yu no, Triple A, a nɔ tink dɛn pipul ya dɛn min biznɛs. Yu ɔndastand? Bikɔs, a min, yu no, Salone biznɛs, i at fɔ tɔk o, man nɔ lay. Wi jɔs op nɔmɔ se dis wan we dɛn kam wit so, i fayn tin, wi ɛksaytɛd. A gladi, a go lɛk dat, bɔt lɛ i apin. Lɛ dɛnsɛf lɛf lɛgasi. Se wɛl, wi kam, na dis wi dɔn du, na dis wi du, na dis wi du. Pipul go gladi fɔ una. Ɛn dɛn go de tɔk am se, da rijim we wi de tek kia dɛn nɔmɔ, bɔt dɛnsɛf dɛn dɔn du sɔntin. Wi jɔs pre dat wetin dɛn dɔn kam wit so, dɛn du am because it's needed. Di siti overcrowded, Triple A. Yu no, di we aw pipul dɛn de strɔgul fɔ krɔs, especially dat Lumley eria, PZ eria, Eastern Police. Yu no, yu gɛt di ples dɛn, Upgun, Turntable, ɔl dɛn ples dɛn, dɛn nid trafik layt, dɛn nid dɛn overhead crossing dɛn de. Bɔt i go fayn anyway. Fɔ di layt, there are other many places. Nɔto dɛn pɔsh pɔsh eria nɔmɔ dɛn fɔ de kɔl. Yu no, na mi yon kɔntribyushɔn dat de. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Oke. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, yu gɛt di platfɔm, sa. Oke, dis, if yu kin rimɛmba, a tink las wik ɔ dis wik ɔ so, a put a tɛks awt we a se pipul nɔ fɔ de jɔs de jomp we dɛn yɛri all kinds of projects, nyu projɛkt. Yu no, wi nid ditels. Wi nid real details to no wetin na di tin dɛn we de go ɔn. Yu no, wi dɔn yɛri too many projects. So many projects, man, we nɔn ever has been implemented yet. Wetin dɛn pipul ya nid fɔ du, dis projɛkt dɛn we dɛn dɔn put awt, dɛn fɔ stat du implimɛnteshɔn. Dɛn nɔ fɔ jɔs de grab nɔmɔ ɛvri 2 mɔnt ɔ 1 mɔnt, dɛn kam ɔp ɛn se, "This is what we're gonna do." Dɛn rez di pipul dɛn blɔd prɛshɔ, ɔlman stat jɔmpin here, it's a good one, that's a good one. Nɔ. Wetin dɛn dɔn put na tebul, yu no, ɔl di tin dɛn we dɛn dɔn put na tebul, lɛ dɛn atɛnd to dɛm. Yu no, dɛn nid to du sɔntin. Nɔto fɔ ɛvride nɔmɔ dɛn kam nɔmɔ ɛn jɔs de rez pipul hopes wit sɔntin nyu ɛvri 2 wiks. Yu no? Insay di agrikɔlchɔ, we dɛn se dɛn dɔn gɛt fayv kɔntri fɔ streamline di agricultural project, we dɛn go bil fam os dɛn, dɛn go gɛt traktɔ dɛn, we pipul dɛn go go rɛnt di traktɔ dɛn fɔ agrikɔlchɔ. Usay da wan de dɔn go? What about the flour factory? Usay da wan de dɔn go? Yu no, dɛn nid fɔ stɔp dɛn tin dɛn ɛn kɔnsɛntret in implementing dis stɔf dɛn we dɛn de kam ɔp wit. So dis tin we dɛn jɔs kam ɔp wit naw, so i nɔ fɔl within di 2020 delivery. Bikɔs if yu tek 6 mɔnt fɔ du di feasibility studies ɛn pilot projects, na di ia dɔn dɔn so. If implementation takes part and start next year, this is not part of the 2020 delivery. Yu no? Lɛ dɛn du sɔntin kɔnkrit we go kriet an impact in da kɔntri. So ivin if dɛn kɔmɔt na pawa dɛnsɛf, dɛn go se, "Yɛs, dis gay dɛn na dɛn du dis tin." Di gay de tɔk se i nɔ no bɔt di las feasibility studies. This is where continuity takes place. Yu go fɔ luk wetin di las gɔvmɛnt dɔn du ɛn si if yu kin impruv ɔn am. Bɔt we di gɔvmɛnt dɛn kam, Dɛn luk wetin di ol gɔvmɛnt dɔn du, dɛn pak am wan say. Yu no, dɛn wan stat dɛn yon. Dɛn nɔ go divɛlɔp di kɔntri bay dat. Ɛn as far as dis Lungi Bridge, mi own stance from day one, it's a good project, but it's not a priority. If dɛn want du sɔntin gud fɔ da kɔntri rayt naw, lɛ dɛn spɛn da $2 billion we dɛn se dɛn want fɔ da brij de ɛn ilɛktrifay di kɔntri ɔ bring wata na di kɔntri. You know, that's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, dis na Mike. A de kɔl frɔm Forest-Duncan. Yɛs, Mike, yu gɛt di platfɔm. Yɛ, a jɔs wan se, yu se yu de du 35 location on feasibility studies, rayt? Feasibility studies, a nɔ tink se yu nid feasibility studies na Ferry Junction, we Ferry Junction nid layt. Yu nɔ nid feasibility studies na Murray Town Junction, we Murray Town Junction nid layt rayt naw. Ɔ Aberdeen Road Junction, we Aberdeen Road Junction nid layt rayt naw. You know, the lies are too much, man. You know, the feasibility studies yu nid, dɛn nid di layt rayt naw. Yu nɔ nid di stɔdi, dɛn nid di layt rayt naw. Yu no, dɛn nid fɔ lɛf fɔ di layt bay di pipul dɛm, man. Yu no, i jɔs ɔl dɛn prɔjɛkt dɛn ya so, di brij. Ivin as dɛn se bɔt di brij, a no se na lay dɛn bin de lay. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go gi yu 1.5 billion ɔ 1.2 billion leones ɛn wet 30, 40 ia fɔ gɛt yu mɔni bak, yu no? Bikɔs di tol we dɛn fɔ bin gɛt fɔ da mɔni de, na lɛk 30, 40 ia plan na de. Nɔbɔdi nɔ go gi yu da tayp mɔni de ɛn wet fɔ 30 ia fɔ gɛt yu mɔni bak. I nɔ de apin, mi man. Dɛn na jɔs ɔl a lay. The bridge is not gonna happen. It's a lie, you know? A tɛl yu wetin na Salone prɔblɛm, wetin na Salone trafik prɔblɛm, oke? Salone, wi gɛt boda boda dɛn we de stɔp ɛvri afwe, oke? De pik ɔp ɛn drɔp kɔstɔma dɛn. Na ɔda prɔblɛm na di trafik. Street trading, street trading na Salone de kriet a lot of traffic. Yeah? Yu no? Ɛn we di prɛsidɛnt de go bay, dat de kɔz mɔ trafik bikɔs dɛn de stɔp ɔltin bifo di prɛsidɛnt go bay. Oke? Di motoka dɛn we de Salone, most ɔf dɛm nɔ inspɛktɛd. Most ɔf dɛn trɔk dɛn de brok dɔŋ ɔltɛm na di rod. Dat de kɔz trafik. Oke? Yu no, Salone gɛt mentenans prɔblɛm. Ivin wit dɛn sola layt dɛn we dɛn gɛt so, af ɔf dɛm nɔ gɛt batri, so most ɔf dɛm nɔ de wok, yu no. Dɛn nɔ ebul tek kia ɔf dɛn prɔblɛm dɛn ya fɔs, dɛn de bring ɔda prɔblɛm, yu no. Yu no, Salone, wi no se mɔni dɔn kam, dɛn kriet ɔl tayp ɔf prɔjɛkt dɛn. Yu no, wi dɔn smɛl di mɔni, so na di prɔjɛkt dɛn dɔn bigin so naw, yu no. I nɔ fia to di pipul at ɔl, man. I nɔ fia, yu no. Wi de jɔs de tek lon ɛn tek lon. Wi nɔ de aks wetin na dɛn lon dɛn, di criteria. Wetin dɛn go sayn dɛn lon dɛn ya fɔ? Yu no, di mɔni de kam, bɔt wi nɔ de aks wetin dɛn du fɔ gɛt dɛn mɔni ya. Bikɔs waytman nɔ de gi mɔni so fɔ fri, man. Dɛn gɛt rizin way dɛn gi dis mɔni ya. Wetin mek dɛn gi dɛn dɛn mɔni ya? Yu no, nɔto bikɔs dɛn lɛk dis administreshɔn. Dɛn nɔ lɛk dis, nɔto bikɔs ɔf dat. Na sɔmtin de ɔndalayn we dɛn nɔ de tɛl wi. Lɛ wi de aks kwɛstyɔn. Wetin mek dɛn gɛt dis mɔni ya? Yu no? Ɛn aw dɛn go spɛn dis mɔni ya na Salone de we go bɛtɛ wi pipul dɛn? Yu no? Wi de in dɛt. Salone de in siriɔs dɛt. Yu no, we da minista se wi de in dɛt, nɔto jok i bin de jok o. Wi de in siriɔs dɛt. Salone nɔ go kɔmɔt ɔnda dɛt fɔ di nɛks 20 to 30 ia. Man, a de tɛl yu, nɔto blo i de blo. Na tru i de tɛl wi so. Wi de in dɛt, yu no. Wi jɔs de bɔro, de bɔro, yu no. Man, i nɔ fia wetin dɛn pipul ya de du wi so, i nɔ fia, man. Yu no, di tu layt dɛn we wi gɛt, dɛn nɔ ebul menten am. Yu de kam bring mɔ layt egen we nɔ ebul menten. Man, na mi yon kɔntribyushɔn. All right, thank you very much, Mike. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Siskwaya, a de kɔl frɔm Australia. Yɛs, Siskwaya, yu gɛt di platfɔm. Yɛ, gud mɔnin, pipul frɔm Australia. A tɛl yu tɛnki fɔ dis program ɛn a gladi fɔ we yu de mek wi de ebul fɔ shia wi viu dɛn. Wi dɔn ring dis bɛl na dis gɔvmɛnt in yes, nɔto tide. Lɛk aw wan ɔf yu analist se, wi dɔn de sɔpɔt Ayo in tɔk we i tɔk, we i se na misplacement of priorities. Ɛn na tru. Pipul dɛn, yu analist tɔk bɔt SMART projɛkt. Di prɔjɛkt nɔ smat at ɔl. Mi de bring to yu scale of preference. Wetin de na nɛks na di skel? Wetin dis gɔvmɛnt put? Wetin na di priorities? Wetin na di tin dɛn we wi nid? Wetin na di tin dɛn we wi pipul dɛn nid? Wi de na ovasi na Tripoli, wi de si aw dɛn tek dɛn pipul dɛn siriɔs. Dɛn de mek dɛn nɔ go trit wi fayn? Bikɔs dɛn si se wi yon pipul dɛn sɛf wi nɔ lɔv wisɛf. Wi dɔn de tɔk ɔl di tɛm, wi dɔn de ring bɛl na dis pipul dɛn yes, wi dɔn de tɔk. Wi nɔ lɔv wisɛf, wi nɔ lɔv wisɛf. Dɛn de gi wi mɔni fɔ ɛp wisɛf bak egen, wi de tif am. Na mek Prɔfɛsɔ Lumumba se na armed robbers dɛn de bring kam na gɔvmɛnt. Na looters dɛn. Dɛn de kam fɔ kam lut di kɔntri in resources. Usay dɛn de bring am kam bak? Bikɔs usay di pipul dɛn pul fɔ sɛn go gi wi, na dɛn de tif am bring am kam bak. Yu no, wi rili nid fɔ tray fɔ da kɔntri de. Wi rili nid fɔ put siriɔs pipul dɛn na pawa we go go, we gɛt, ɛniwe, na Gɔd, wi nid Gɔd in in yon dayrɛkshɔn. Fɔ lɛ Gɔd bring lidas dɛn, bring pipul dɛn we wish gud ɛn min gud fɔ di kɔntri. Thank you very much, Tripoli. All right, thank you very much, Siskwa. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. O, Tripoli, na mi? Yɛs, sa. Oh, thank you very much, my brother. Yu no, Umar, a de kɔl frɔm Los Angeles. Ɛniwe, Tripoli, a de si tumɔch anga, bɔt dis na APC all over again. Dis na APC. Ɛvritin we APC bin du, we APC bin se, misɛf we de na, a bin de na Freetown las Epril. A si dɛn tu trafik layt dɛn de, ɛn a si wan, tu sola sistɛm layt. A si dɛn. Na so dɛn du di sem tin we APC se. Dɛn pipul ya de kɔpi frɔm each other. We si Ernest Bai Koroma bin tɔk se i bin hand ova gi Maada Bio buk, na di buk na in dɛn de rid so. Dɛn no each other. Di sem tin we APC bin du, na in dɛn wan ya sɛf de kam du. Na di sem tin dɛn de tɔk bɔt. First of all, dɛn nɔ ivin ɔndastand. A lot of countries, citizens, na dis United States, na tru trafik dɛn de divɛlɔp dɛn siti dɛn. Ɛspɛshali lɛk wi na Los Angeles, wi ivin gɛt sɔntin we dɛn kɔl jaywalk. We yu krɔs na strit, we yu nɔ krɔs na strit usay yu sɔpoz fɔ krɔs, dɛn de gi yu tikɛt. Ɛn polis dɛn, dɛn de gi dɛn buks. Dɛn de gi dɛn buks, dɛn tɛl dɛn se dis buk is fɔ dɔn dis mɔnt. Bikɔs na de di siti de mek mɔni. Wetin fɔ wi, first of all, da SLRT de, dɛn fɔ nak am dɔŋ. Wi nid wetin dɛn kɔl DMV. Ɛvri drayva fɔ gɛt, we polis pul yu ova, yu fɔ gɛt driver's license, insurance, and registration. Jɔs lɛk, bɔt wi nɔ ivin gɛt di sistɛm. Na sitizin, wi ɔl no, na dɛn de mek mɔni. Ɛn Freetown, lɛk, wi gɛt violators ɛn dis, so wi fɔ de mek bɔku mɔni. Tu, dɛn pipul ya, ɔl di aydia dɛn we dɛn put. Sɔm pipul de se wi nɔ nid layt, wi nɔ nid trafik layt, wi nɔ nid di strit layt. Nɔ, nɔ, nɔ. Wi nid am, bɔt i nɔ gɛt fɔ apin. Dɛn wan na lay dɛn de lay. We dɛn de gi dɛnsɛf se dɛn na tɔk ɛn du, mi de tɛl dɛn naw se dɛn na tɔk ɛn lay. Bikɔs wi dɔn yɛri fɔs frɔm di bekri, natin nɔ apin. Wi yɛri se dɛn gi dɛn 200 milyɔn fɔ agrikɔlchɔ, natin nɔ apin. Dɛn wi yɛri di fɔs agrikɔlchɔ minista kam insɛf kam lay gi wi se dɛn dɔn aydɛntifay ples dɛn na Kenema we dɛn de bil os dɛn ɛn put pipul dɛn de, dɛn de bigin bil dɛn fam fishin. Wi nɔ yɛri natin bɔt dat. Wi yɛri bak dɛn se visibility las ia, we dɛn go gɛt sɔm ɛlikɔpta ɛn dɛn se na World Bank ɔ udat na in de spɔnsɔ dat. Nɔto frɔm we Bio kam na in dɛn bigin da tin de. Dɛn tek ɛlikɔpta, dɛn de waka waka, dɛn se dɛn de tek pipul dɛn pikchɔ dɛn na di ol kɔntri. Dɛn nɔ ivin tɔk bɔt dat sɛf dis ol ia. Da tin de nɔ fɔ las 2 ia. Salon nɔ dat big fɔ lɛ ɛlikɔpta de waka waka ova pipul dɛn de tek tek, dɛn se dɛn de luk insay wata, luk yanda, luk yanda. Da tin, dɛn nɔ de ivin tɔk bɔt dat rayt naw. Ɛvritin to dɛn na visibility. Dis visibility, a yɛri dat yɛstade frɔm 98.1. Na di Deputy Minister of Works. Da tin de, Tony Ghegha, na in fɔs a yɛri am to we de tɔk bɔt dɛn overpass brij ya. Wi nid dɛn brij dɛn de. Wi nid dɛn brij dɛn de. Ɛni kɔntri fɔ ebul fɔ sef gayd in pipul dɛn, na in dɛn kɔl public safety. Dɛn kɔl public safety and public health. Bɔt wi na di nem nɔmɔ wi gɛt. Wi nɔ no natin bɔt public safety. Wi nɔ no ɛnitin bɔt public health. Yu de gɛt kɔntena dɛn de waka midul de tɛm na Kissi Street. Yu de gɛt sɔm trɔk dɛn. Bɔt in fakt, Freetown taksi drayva we yu tɔn bifo, i de tɛl yu se tinapa bang yu na Bonfin. Yu kres du dat na ya? Yu kres tɛl pedestrian we dɛn se dis na pedestrian crossroad? Bɔt wi nɔ gɛt dɛn lɔ dɛn de, wi nid di layt. Wi nɔ go bi di darkest city na di wɔl. Nɔ, wi nid layt. Wi nid trafik layt, ɛn wi nid stɔp sayn layt, ɛn stop signs. Wi nid ɔl dɛn trafik layt ya, dɛn sayn ya. Lɛ dɛn de naw, dɛn, bɔt yu nɔ go se taksi drayva, okada drayva, kɛkɛ, dɛn nɔ de adhere to di rul dɛm. Wɛl, we di rul dɛm? Rul dɛm nɔ de. Wi nɔ gɛt trafik layt, wi nɔ gɛt trafik sayns, wi nɔ ivin gɛt no rod sayns. So dɛn put smɔl tin tide, taksi drayva de bang am ɔp, ɔ ɛni kayn motoka de bang am, dɛn nɔ de ripia am bak bikɔs dɛn nɔ de ɛnfɔs no lɔ dɛm. Wi nid di layt, wi nid di trafik layt, wi nid strit layt, wi nid dɛn overpass brij dɛn de fɔ pedestrian bikɔs, lɛk ɛvribɔdi de se, Freetown na congest ples, i extremely congest. But the truth of the matter is, dɛn nɔ gɛt fɔ du am. Na lay dɛn lay. Listen to the guy in lip. Jɔs lɛk we former President Bush bin se, "Read my lips, no more taxes." Dis wan, a go tɛl yu, read my lips, no more light, no more traffic light, no more overbridge. I nɔ de apin. I nɔ de apin. Jɔs lisin to wetin di gay se. I dɔn kam lay gi wi. Dis nɔto tɔk ɛn du anymore. Dis na tɔk ɛn lay pati. Na lay dɛn de lay. Di visibility, dɛn dɔn bɔku. Mi, di visibility we dɛn dɔn go insay wan yes, kɔmɔt na wan yes tumɔs, dɛn dɔn klɔd mi yes. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Bɔt i nɔ gɛt fɔ apin. Na Gɔd gɛt fɔ bring sɔmbɔdi. Da sɔmbɔdi we maybe, a nɔ no if na pɔnish Gɔd de pɔnish wi, bɔt di pɔsin go kam, bɔt nɔt frɔm dɛn tu pati ya. Ɛvritin we dis pati se abawt dɛn layt biznɛs ya, APC du am. Na Gɔd go bring sɔmbɔdi fɔ wi, bɔt nɔt frɔm dɛn tu animal ya. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Triple M, mi na Alusine Dondem, a de kɔl frɔm Lɔndɔn. Yu gɛt di platfɔm, Alusine. Yɛ, tɛnk yu. Di kwɛstyɔn we a wan aks fɔs na dat I wan no if sins we dis gɔvmɛnt kam na pawa, we na 2 ia naw, we wi ɔl de tɔk abawt 2 ia we dɛn kam na pawa. A wan aks yu if dɛn gɛt ɛnitin we dɛn dɔn du, we na pɔzitiv tins fɔ, lɛk, fɔ lɛ pipul dɛn sɛlibret ɔ pipul dɛn api abawt dat na Sierra Leone. Na dat na di kwɛstyɔn we a wan aks yu fɔs, sa, bikɔs yu na midia man, yu no mɔch ɛn yu de fala, yu no, di trɛnd ɔf tins dɛn we de go ɔn na di kɔntri mɔ dan all of us. So a wan no, dɛn gɛt ɛnitin we na pɔzitiv tin we dɛn dɔn du sins we dɛn kam, ɔ sins we dɛn kam, dɛn nɔ du natin? A jɔs wan no dat. Di kwɛstyɔn we yu aks, i jɔs dipɛn ɔn wich angul pɔsin want fɔ luk. Bikɔs ivin ɔl di tins dɛn we wi le na tebul so, ɔda pɔsin go kɔnt am as pɔzitiv tins dɛn. Ivin dis wan we wi de tɔk abawt tide, ɔda pɔsin go kɔnt am as pɔzitiv tins. Dɛn ɔda pɔsin kin kwɛstyɔn am bikɔs ɔf past ɛkspiriɛns. So i jɔs dipɛn ɔn di angul we di pɔsin tinap. Na dan de i go ebul se, yɛs, dis na pɔzitiv tin. If yu kam wit fri ɛdyukeshɔn, we na dis gɔvmɛnt in paylɔt program, yɛs, if yu luk de, ɔda pipul dɛn go se na pɔzitiv tins. Ɔda pipul dɛn go pik ɔn di flɔs dɛn we de pan di sistɛm ɛn ebul fɔ se, nɔ, i nɔ pɔzitiv. So i jɔs dipɛn ɔn di individyual, aw i de asɛs tins. Okay. Okay, that's good. Okay, no problem. That's fine. Thank you. Mi, di onli tin we a wan se na dat di layt sistɛm we dɛn wan bring na Sierra Leone, na a very good idea. Yu no, jɔs lɛk wetin yu se, di mos impɔtant tin na dat wɛn dɛn de fiks dɛn layt dɛn, dɛn trafik layt dɛn de, if na zebra krɔsin gɛt fɔ de de, bikɔs di wan we de na da Girls High School we yu de tɔk so nia, na Lateek go krɔs fɔ go nia bay di tɔntebul, lɛk di rawndabawt. A fɛn ɔt se ivin di drayva dɛn, dɛn nɔ de ɔbzav di pipul dɛn we dɛn de krɔs. Dɛn nɔ ivin no di rul fɔ se, yu no, we sɔmbɔdi dɔn de ɔp de, fɔ stɔp, fɔ wet fɔ am. Dɛn nɔ ivin no dat. Ɛn dɛn ɔlwez de wet fɔ di layt. Wans di layt grin, dɛn de go. We da pozishɔn de fɔ so di zebra krɔsin de, nɔ sɔpoz fɔ de de. Bikɔs di zebra krɔsin fɔ ɔlwez de na say we trafik layt nɔ tinap. So if dɛn de put zebra ɔnda, lɛ i de de. Bɔt lɛ layt nɔ de de at the same time bikɔs i luk kɔnfyuzin, yu no, to di drayva dɛn. Okay, let's forget about that. Let's say if di gɔvmɛnt se dɛn wan aplay ɔ implimɛnt trafik layt sistɛm na di kɔntri, dɛn gɛt 35 eria dɛn we dɛn de luk at, as we di gay we dɛn de intavyu de se, oke, Let's give them this chance ɛn si wetin dɛn go du. Bɔt di onli tin we a wan tɛl dɛn na dat if di previous gɔvmɛnt bin dɔn du feasibility studies, a nɔ no nɔmɔ if dɛn nɔ go tray fɔ go lɛ dɛn chɛk into da patikyula wan de we dɛn bin dɔn du, dɛn dɛn mek a follow up wit dat. Bɔt egen, dɛn se na 2016 na in dat bin kam ɔp. Ɛn di rizin a bin yɛri, a nɔ no, sɔmbɔdi bin de tɔk se di rizin we mek dɛn bin put da layt de, a tink na usfrɛn bin de tɔk bɔt dat, se di rizin we mek dɛn bin put da layt na bikɔs ɔf so, so, so. In gɛt wetin i bin tɔk. So if di arrangement nɔ bin prɔpa, na 2016 dɛn bin stat fɔ put dɛn layt dɛn. Wit dat naw, wi de tɔk bɔt sɛkɔn tam ɔf APC. So tɛm nɔ bin inɔf fɔ lɛ dɛn du ɛvritin. Bɔt naw dis gɔvmɛnt se dɛn de du am naw. Let's say 2 years na in dɛn dɔn stat. Let's say fɔ naw na 5 years dɛn gɛt. So dɛn gɛt mɔ 3 years. So if dɛn implimɛnt dis, dɛn wok pan da ol wan we bin dɔn de, dɛn kɔntinyu, mebi i go mɔ naysa. Bɔt wi nɔ no if dat we dɛn bin dɔn arenj bifo, if na prɔpa arenjmɛnt dat de. So naw wi nɔ dinay di fakt, wetin di gay we de intavyu se, if yu no, if da say we da layt de, if na say we kɔrɛkt. Naw wi nɔ dinay di fakt. Mebi da pozishɔn de nɔ rayt. Bikɔs di Alusine, a wan ol yu ɔnda kwik bikɔs di tin is, i nɛva aknɔlej se dɛn go bak ɛn chɛk pan da patikyula wan de. So lɛk nothing was done fɔ se, oke, mek dɛn aks ɛn mek dɛn si if sɔntin, bɔt natin lɛk dat nɔ bin apin. So a tink na dan de na di prɔblɛm we mi as Triple A bin tink se dɛn nid fɔ go bak ɛn si wetin dɛn wan de bin du ɛn kɔrɛkt if mistek bin de de. Ɛgzaktli. Ɛgzaktli. Naw, we na di sem tin a tɔk fɔ se, fɔ mi, lɛ dɛn go wit dat fɔs. If dɛn si se i nɔ wok, mebi sɔntin dɛn du we nɔ kɔrɛkt, lɛ dɛn du di kɔrɛkt wan. Bɔt lɛ dɛn mek shɔ se wetin dɛn want fɔ du na di kɔrɛkt tin fɔ lɛ pipul dɛn go bɛnifit. Bikɔs a de ɔndastand Usman Tolly in frɔstreshɔn we i de tɔk se i mɛnshɔn bɔt di Lungi Bridge. Yɛs, that's true. Yu no, bikɔs if yu de mɛnshɔn tins dɛn se yu wan du tins, dɛn yu nɔ ebul fɔ du dɛm, wi nɔ de yɛri. Ivin if yu de du dɛm sɛf, yu fɔ infɔm pipul dɛn se wi dɔn stat dis prɔjɛkt o. Bɔt egen, lɛ wi luk at am se mebi ɔl dɛn tin dɛn we dɛn dɔn tɔk so, apat frɔm di Lungi Bridge, bikɔs di Lungi Bridge, dɛn bin nid bidas dɛn. Mebi di pipul dɛn we bid, dɛn nɔ sho siriɔsnɛs, bɔt di gɔvmɛnt nɔ gri fɔ tɔk se di pipul dɛn we bid, ɔ mebi dɛn gɛt pepa wok dɛn we dɛn de afta fɔs. So di Lungi Bridge nɔ go jɔs kam stat naw. So lɛ wi tek am se na bidas dɛn bin dɔn de, ɛn dɛn bidas dɛn gɛt tin dɛn we dɛn gɛt fɔ go tru fɔs. So let's take it se dɛn de pan am. Bɔt di ɔda tin dɛn, mebi dɛn go de pan du dɛm, wi nɔ no. Bɔt let's tek am se dɛn go de pan du dɛm, se dɛn bin dɔn tɔk am se dɛn de du am. Dɛn naw wi de put am na rɛkɔd. Dɛn dis bak de we na layt, dɛn se dɛn de du am. Naw put am na rɛkɔd. Let's be positive. Mi na in ɔl a jɔs wan tɔk. Lɛ wi bi pɔzitiv bɔt wetin di gɔvmɛnt se dɛn de du. Lɛ wi wach dɛm. Dɛn gɛt 5 years. If within da 5 years dɛn nɔ du gud, dɛn dɛn nɔ du wetin dɛn se, dɛn dɛn nɔ gɛt pipul dɛn fɔ blem. Na dɛnsɛf dɛn gɛt fɔ blem bikɔs dɛn dɔn prɔmis se dɛn de du dis, dɛn nɔ ivin du am. But for now, we have to be positive. Let's be positive. Lɛ wi nɔ de kɔndɛm, wi de opoz, wi de se dis. Yu no, i nɔ de ɔpret so. Na dɛn de na pawa dɛn. Bikɔs, fɔ ɛgzampul, ɛnitin we yu wan du, pipul dɛn de tɔk bɔt feasibility study. Bɔt wan tin we wi nɔ ɔndastand na dat bifo yu de du feasibility study, yu gɛt wetin dɛn kɔl propozal. If yu gɛt a propozal we yu bring ɔp, yu gɛt fɔ tɔk am. Yu nɔ go jɔs kam tɛl mi nɔmɔ se, lɛn mi mɔni, a wan go du biznɛs. Yu nɔ ɛksplen gi mi natin. Yu gɛt fɔ se, this is my proposal. A wan lɛ yu lɛn mi mɔni. If a du dis, a du dis, na so a go kam gi yu. So na in di man dɔn kam tɔk tide. So let's wait and see wetin dɛn go du. Bɔt if yu se, nɔ, dɛn nɔ fɔ kam tɔk am, dɛn fɔ wet fɔ se dɛn dɔn du di feasibility study bifo dɛn tɔk am. Nɔ, dɛn gɛt fɔ bigin ɛksplen am. So wi de gɛt mɔ rɛkɔd bɔt dɛm. Jɔs lɛk wetin di faynans minista bin du. Pipul de, frɔm we mi no Salon gɔvmɛnt we de kam na pawa, a nɔ wan de yɛri we minista de kam tɔk bɔt mɔni we intanashɔnal kɔmyuniti dɔn gi dɛm. So dis tɛm wi yɛri we di faynans minista kɔnfidɛntli kam na redio 98.1 se dɛn gi dɛm bɔku mɔni. So dɛn mɔni ya we dɛn gi dɛm, wi no se dɛn sɔpoz fɔ du bɛtɛ tin wit dɛm. If dɛn nɔ du, dɛn wi gɛt fɔ ol dɛm akawntebul. Bɔt fɔ naw, lɛ wi ɔl bi pɔzitiv bɔt wetin dis gɔvmɛnt de tɛl wi. Yu no, wi ɔl kin ɔndastand. Let's be genuine. Ɛnitin we yu nɔ de sɔpɔt, we yu nɔ lɛk na yu layf, no mata us gud we yu want fɔ du, yu stil de opoz am. So sɔm ɔf wi, wi de tɔk, bɔt wi de ayd biɛn wi finga bikɔs wi gɛt ɔda tin we wi lɛk. Ɛn if na so wi de sɔpɔt nɔmɔ na Salon, yu no, Salon, wi wan lɛ i bɛtɛ. Fɔgɛt bɔt pɔlitiks, man. Na di nɔt a kɔmɔt. If na fɔ mi wan, a wan lɛ nɔt divɛlɔp pas ɛni ɔda say na di kɔntri. But at the end of the day, let's talk reality fɔ Salon fɔ chenjis. If di gɔvmɛnt de na pawa, dɛn se dɛn wan du dis, wi de put rɛkɔd. Wi dɔn lɔs, wi ol dɛn accountable. Mi na dat nɔmɔ. Lɛ wi bi positive, yu no. Positive. Lɛ wi nɔ de tink se bikɔs wi nɔ de sɔpɔt, yu no, wi nɔ lɛk di man, wi dɔn tɔk difrɛn difrɛn tin bɔt am. Bɔt naw dɛn tin ya nɔ wok. I de rul naw, bɔt wi stil bi, wi anga, wi anga. Wi nid fɔ kam dɔŋ. This is not the way we're going to change Sierra Leone. Because at the end of the day, if di wan we yu lɛk in bak kam, misɛf, a go ɔlwez de opoz am bikɔs a nɔ lɛk am, bɔt a go de ayd biɛn mi finga lɛk fɔ se, no, nɔto di rayt tin i de du. Wi gɛt fɔ bi positive. Wetin ɛva tin we dis gɔvmɛnt se dɛn de du, lɛ wi bi positive. Fɔ 5 ia, if dɛn nɔ du am, wi de vot dɛn awt bak, wi bring anɔda pɔsin. In reality, fɔ chenj Sierra Leone, bikɔs wi wan lɛ Sierra Leone chenj. Bɔt wetin yu tɔk, a sɔpɔt am 100% triple A dat if dɛn de fiks trafik layt, lɛ dɛn mek shɔ se di trafik layt, lɛ dɛn mek shɔ dɛn put strit layt, bikɔs yu tɔk bɔt congestion. Ɛn pipul in da eria de gɛt fɔ bi congested wit di trafik we, bikɔs dɛn ɔl gɛt fɔ de wet fɔ di layt. So dɛn nid fɔ put layt, ɛvribɔdi de si insɛf, yu no. But please, let's be positive, Sierra Leoneans. Until wi positive, wi fɔgɛt bɔt hiding behind se, mi, a nɔ de sɔpɔt dis pati, a nɔ de sɔpɔt dis. Ɛnibɔdi we tɔk dat de, a nɔ de biliv am. Ɛnibɔdi we se i nɔ de sɔpɔt pati na Salone, a nɔ de biliv am. Ɛvribɔdi gɛt usay i bilɔng. Ɛvribɔdi gɛt in intrɛst na Sierra Leone, ɛn wi ɔl, wi de tɔk bɔt wi intrɛst. But when reality comes, let's say it. That way will set us free. Thank you very much, sir. Thank you very much, Alusine. Thank you, sir. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Triple A, mi nem Idris Kabia. A de kɔl frɔm New York. Yu gɛt di platfɔm, Idris. Oke, wetin a wan tɛl yu naw, lɛk, mi na Fritɔŋ mi bɔn. We mi bɔn na Fritɔŋ, wi bin gɛt ɛvritin. Wi gɛt tren, wi gɛt dɔbul dɛka bɔs, wi gɛt sinima dɛn, tri sinima dɛn, Odeon, a fɔgɛt di ɔda nem dɛn. Idris, a wan ol yu smɔl. Dis na us ia yu de tɔk bɔt so? In the 70s. In the 70s, tren bin de rɔn. Bifo, stat frɔm di 60s to di 70s. So usay di tren bin de rɔn? Di las tɛm we a rayd tren na 1970, we a jɔyn polis, dɛn transfa mi na Kono. So di tren na frɔm usay to usay yu de tek am? A de tek di tren frɔm Fritɔŋ to Segbema. So aw mɛni stɔp dɛn? Us mejɔ tɔŋ dɛn we di tren de stɔp? Plɛnti stɔp. I bin de stɔp na Songo, i bin de stɔp na Kenema, i de stɔp na Bo. Dɔn bifo na Segbema a kin gɛt ɔf. We a gɛt ɔf na Segbema, dɔn a tek transpɔt frɔm Segbema go na Kono. So tren bin de rɔn frɔm Fritɔŋ to Pendembu. Aw lɔng, yu mɛmba? Aw lɔng i de tek na rod? I was born in 1948. Yɛs, a ɔndastand. Aw lɔng i de tek na rod? I de tek a while though. I de tek maybe like about 6 to 10 hours. Oke, 6 to 10 hours. Ɛn yu bin gɛt pipul dɛn we de sɛl dɛn wares dɛn insay de, sɔntin lɛkɛ dat? Nɔ, nɔ, nɔ. Insay di tren? Nɔ, nɔbɔdi nɔ bin de sɛl natin insay di tren. Oke. Bɔt nɔmɔ, we yu de go, we yu de insay di tren, yu de si fam ɛn fam dɛn, ɔlkayn koko fam, rɛs fam, yam fam, bɔku tin dɛn, bikɔs da tɛm de, na in pipul dɛn de yuz fɔ transpɔt, fɔ sɛl dɛn machɛndays dɛn na difrɛn stet dɛn. Yu no, transpɔteshɔn bin vɛri izi, bɔt tren bin de. Bɔt naw we tren nɔ de, pipul dɛn gɛt fɔ tek motoka. Na in mek wi lak ɔf fud naw na Salon. Bikɔs da tɛm de, we tren bin de, fud bin plɛnti na Salon. Wi bin de ivin ɛkspɔt fud frɔm Salon. Pipul dɛn, Guinean dɛn bin de kam bay fud na Salon. Liberian dɛn bin de kam bay fud na Salon. Wi bin gɛt bɔku fud. So we yu de tɔk bɔt fud, na wich kayn fud dɛn so? Rɛs, kasada, pɛtɛtɛ, yam, ɔlkayn digsnaks fud dɛn we yu kin tek fɔ kuk nɔmɔ. Wi bin gɛt am na Salon. Yusɛf fɔ no dat. Wi bin gɛt layt na Salon, 24 awas layt dɛn na Salon, na Fritɔŋ. We layt dɛn de, ɔl di intasɛkshɔn dɛn, we una kɔl jɔnkshɔn, wi kɔl dɛn na Amɛrika, wi kɔl am intersections. Layt dɛn bin de, we uman na nɛt, dɛn uman dɛn na de dɛn de sɛl pat granat, akara, yu no, dɛn smɔl smɔl cham cham dɛn na nɛt. Yu no, wi bin gɛt ɔl dat na Fritɔŋ. Wi bin gɛt pɔmp dɛn na Fritɔŋ. Wi bin gɛt pɔmp dɛn na strit. Pɔmp dɛn, ova abawt 65% ɔf awsis dɛn na Fritɔŋ bin gɛt pɔmp dɛn na di os dɛn. Wi bin gɛt pɔmp dɛn na strit. Yu no, wi gɛt wan, wi bin wan pɔmp sɛf we dɛn kɔl Fomot pɔmp. Yu no, dɛn yu yɛri bɔt dat? Yɛ. Fomot pɔmp we bin de bay, we dɛn dɔn chenj di nem naw. Siaka Stevens, yu tray Siaka Stevens Street kam ɛnd to Mountain Court, nɔto Mountain Court, to Circular Road. Wi bin gɛt wan pɔmp de we dɛn kɔl Fomɔt pɔmp, una fo kin tinap, una drink, ɔlman de na in yon ples, prɛs am, i drink wata. Wi bin gɛt ɔl dat de na Fritɔŋ. So wetin apin frɔm da tɛm de to naw? What happened? Wɛl, na di pɔlitishan dɛn, bad gɔvmɛnt. Na dɛn distrɔy di kɔntri. Bikɔs yu no wetin mek a de aks yu so? Wɛnɛva wi kin stat na dis program, a gladi fɔ gɛt yu tide. Wɛnɛva wi kin stat na dis program, a kin tɛl pipul dɛn se di Salon we wi gɛt tide, na di Salon we di pɔlitishan dɛn ɛn wi pipul dɛn. Ɛn a gladi yu na wan pan di pipul dɛn we bin de dɛn tɛm dɛn de, ɛn na una de da tɛm de te to dis kayn Salon we wi gɛt de lɛkɛ tide. Pipul dɛn, Salon bin swit dɛn tɛm dɛn de. Wi bin gɛt dɔbul dɛka bɔs dɛn, in fakt, na Fritɔŋ. So wetin da indipɛndɛns bin min to una dɛn tɛm dɛn de? Wɛl, indipɛndɛns bin min, oke, wi fri. Bikɔs mi, a bin bɔn kɔlonial dez tɛm. Oke. Wi bin gɛt gɔvna we de na da White House we de na bay Cotton Tree. A gɔvna bin de de. Di las gɔvna we wi bin gɛt na Salon, na Wanyai i bin gɛt. Wi bin de kɔl am Gɔvna Wanyai. Oke. Oke? That's na Fritɔŋ. Oke? Bɔt nɔto dat naw, oke, a dɔn tɛl yu istri bɔt mi ɛn Fritɔŋ. So yu fil se di indipɛndɛns, wi bin gɛt am tu ali? Wi bin gɛt indipɛndɛns tu ali? Mi, a bin de pre, mi bin de pre Gɔd, rayt naw sɛf, a de stil de pre Gɔd se lɛ British man dɛn go bak na Salon go kɔlɔnayz wi. Wetin du? Bikɔs tin dɛn go go di rayt we dan we wi de gɔvan wisɛf. Wi nɔ sabi gɔvan wisɛf. Ɔl di pipul dɛn we de se dɛn de gɔvan di Salon, dɛn nɔ sabi, dɛn nɔ no natin bɔt gɔvmɛnt. Yu no, dɛn nɔ no natin bɔt pɔlitiks. Yu no? Bɔt aw kɔm we una sidɔm te ɔl di infrastrɔkchɔ ya, te frɔm di tren, te di tren dɔn, tren nɔ de igen, relwe sɛf nɔ de, dɛn te dɔbul dɛka bɔs, dɔbul dɛka bɔs nɔ de igen, dɛn di layt we wi bin tɔk na bin 24 awas, natin nɔ de igen. Dɛn na dis Salon na in una gi wi. Wetin apin? Wetin una bin de du? Bɔt mi nɔto pɔlitishan. Da tɛm mi na bin yɔŋ bɔy, a de fɔ ɛnjɔy mi layf. Way? Na di pɔlitishan dɛn bin de dɛn tɛm dɛn de. Siaka Stevens, na in na di fɔs pɔsin we bigin distrɔy da kɔntri de. I grap, we i kam bi prɛsidɛnt, i se i wan bring wan pati stet. I nɔ wan ɔda pati fɔ opoz am. I grap, dɔn ɛnitin we i se, lɛf kɔt. I distrɔy, distrɔy, kɔt ya, kɔt ya, kɔt, distrɔy ɛvritin, distrɔy di wan ol kɔntri. Yu no, ɛspɛshali Fritɔŋ. Na Fritɔŋ mi bɔn, na Connaught Hospital mi bɔn. Yu no, so a sabi ɔl bɔt Fritɔŋ. Rayt? Dɛn pipul dɛn de, dɛn pɔlitishan dɛn, tide pɔlitishan dɛn, yɛstade pɔlitishan dɛn, nɔto pɔlitishan dɛn. Na distrɔya, dɛn nɔ no natin bɔt pɔlitiks. Rayt? Da kɔntri de bin swit. A de tɛl yu, Triple A, we mi bin de gro ɔp. Bikɔs pipul dɛn de we kin kɔl na ya, a kin gɛt myuzik we a kin ple we se Salon go rise again. Pipul dɛn de tɔk se Salon nɔ bin ɛva gɛt swit dez. I nɔ go, nɔto mi yon dez igen. I nɔ go nɛva bi lɛk dat. Di pɔpyuleshɔn sɛf na Salon, a dɔn go Salon tu tɛm naw. A go 2016, a go 2019. Di fɔs wan a go 2016, we a kam dɔŋ di plen, di kabudu sɛf we a mit insay di iapɔt, na a aks mi padi we wi ɔl tu go. A se, "Usay dɛn pipul ya kɔmɔt?" Bikɔs a nɔ wan si pipul lɛk dat. So aw i bin tan lɛk trade? Lɛk we yu kam dɔŋ na iapɔt, ɔ di tɛm we yu bin de lɛf na iapɔt, aw i bin tan? Mebi yu go de si mɔ dan lɛk abawt 10, 20 pipul dɛn. Way? Oke. Jɔs lɛk, dɔn fɔgɛt bɔt dat. We a rich na tɔŋ, lɛk, a go na Lumley, na Lumley a bin lɔj. Lumley. Di nɔys sɛf, dɛn okada bɔbɔ dɛn. Pi, pi, pi. Yu no, dɛn yu nɔ bin de yɛri dɛn tin dɛn na, wi nɔ bin gɛt dɛn tin dɛn de. Wi bin gɛt taksi dɛn, poda poda. Aw di taksi dɛn bin de rɔn trade? Taksi dɛn, di bɛst taksi dɛn na wi bin gɛt na Fritɔŋ. Nays taksi. A gɛt mi padi sɛf na so, dɛn kɔl am Kwesi Brown. Na bin taksi drayva na Salon. Wi taksi dɛn bin klin. Dat tɛm wi taksi dɛn de pak biɛn PZ. Na de dɛn taksi dɛn bin de pak. So na bay dɛn de tek, lɛk aw dɛn de tek naw, tri pɔsin biɛn, wan bifo, ɔ na haya savis? Yɛs, yɛ, yu no, i dipɛn if una de go di sem dayrɛkshɔn. Yu no, rayt? Dat tɛm wi bin gɛt bɔku, wi gɛt gud stɔ dɛn lɛk Kingsway, PZ, wi gɛt Jordan, wi gɛt Chalram, Chanrai. Dɛn, yo, mɛn, Fritɔŋ bin swit dɛn tɛm dɛn de, mɛn. Dɛn pipul dɛn de pwɛl kɔntri de fɔ natin. Us pipul dɛn? Di wan dɛn we dɛn kɔl dɛnsɛf politicians. Bɔt wetin una di pipul dɛn du? Nɔ, ɛ? Wetin una du? Mi nɔto bi politician. Yɛs, yu nɔto bi politician. Yu na bi jɔs an ordinary Sierra Leonean, a citizen of Sierra Leone. Mi nɔ bi Sierra Leonean, bɔt mi bin jɔs de nɔmɔ, de tek am izi, du wetin a gɛt fɔ. Da tɛm a bin yɔŋ. I was just like 14, 15 to 20. Yu no, ɔl a bin de du, a de travul, a de go Liberia, a go ɛnjɔy misɛf dɛn wikɛnd dɛn, go Zozo, go Bombon, go Kakata, yu no, kam bak na Fritɔŋ. Oke, wɛn yu stat, yu se yu na bin polis ɔfisa, rayt? Yeah, of course. So di polis da tɛm de, tɛl wi smɔl bɔt am ba. O, di polis, dɛn tɛm dɛn, di polis ɔfisa dɛn bin vɛri gud. Na bin Sierra Leonean bin de ed di polis fɔs, ɔ na bin wayt pɔsin? Ɛ? Dɛn tɛm de, na bin Sierra Leonean bin de ed di polis fɔs, ɔ na bin wayt pɔsin? Yɛs, yɛs, dɛn na di we mi jɔyn polis 1970, na bin Sierra Leonean dɛn. Nɔto bin Sierra Leonean, so di man we bin de rɔn di, wetin a kɔl am, di IG na polis, na bin Liberian man, in fact. Oke. Dɛn kɔl am K2 Smith. Na in aya mi. Na in ɛmplɔy mi. Dɛn transfa mi na Kono, na Koidu Town. So na so polis bin kɔrɔpt dɛn tɛm dɛn de, lɛk aw pipul dɛn de klem naw? I bin kɔrɔpt, yeah, of course. Yeah, pipul dɛn, wi de kɔl am mɔkɔfe. Yu no, lɛk yu arɛst sɔmbɔdi ɔ sɔmbɔdi gɛt kes, yu no, dɛn gi yu smɔl tin. If na dɛn minor kraym dɛn, nɔto fɔ se dɛn, lɛk yu kɔmit mɔda ɔ yu kɔmit rep, dɛn tin dɛn, nɔ, na dɛn, lɛk dɛn minor kil, lɛk yu ɛn yu wɛf mek plaba, yu slap slap yu wɛf, yu no, yu kam, dɛn go arɛst yu, dɛn bring yu na polis, yu no, dɛn kɛr yu, aks yu, yu no, so mebi di pɔsin aks yu, mebi yu gi am smɔl tu, tri, bikɔs da tɛm wi bin de yuz pawnds, pound, shillings and pence, British mɔni. Na wi bin de yuz dɛn tɛm dɛn de. Yu no? So wetin na bin di mejɔ kraym dɛn, dɛn tɛm dɛn de? Krayms bin de, mɔdas bin de, reps bin de, burglary bin de, tifs bin de, bɔt i nɔ bin rampant lɛk di we i rampant rayt naw. Ivin rayt naw, mi, jɔs lɛk las mɔnt, in fact, mi granpikin jɔs kɔl mi se sɔm bɔbɔ dɛn go insay mi yad na Fritɔŋ, dɛn pul nɛf pan dɛn, dɛn tif mi pikin in tɛlivishɔn we a bay fɔ am, we a sɛn fɔ am frɔm ya. Wi nɔ bin de, da tɛm dɛn, dɛn tin dɛn nɔ bin de apin na Salon. Salon we mi bin de gro ɔp, yu go lɛf yu domɔt opin, yu go. Bikɔs na da say de a wan rich naw. Bikɔs wi yɛri a lot of pipul dɛn bin de tɛl wi bɔt dat se Salon Trade, yu de lɛf yu domɔt opin, nɔbɔdi nɔ de go insay de ɛn wetin. Yu go leta, yu kam bak, ɔltin dɛn de insay, natin nɔ de misin. Na naw a de si Salon dɛn de put simɛnt fɛns ɔl arawnd dɛn. Wi nɔ bin gɛt no simɛnt fɛns arawnd di os dɛn. Di onli tin we wi bin gɛt arawnd os dɛn na flawa dɛn, lɛk dɛn rozis, yu no, dɛn plant dɛn, yu plant arawnd yu os. Na in na bin di fɛns. Wi nɔ bin gɛt no simɛnt fɛns, lɛk fɔ se na jel. Naw yu de put simɛnt fɛns, ay wan, yu de put bab waya bak on top of di mata, yɛs. Yɛ, dat de ɔl wi nɔ bin gɛt na Salon. Wi bin gɛt na nays plant dɛn. So ustɛm yu tink se Salon bigin lɔs fokɔs? Na 1971. Da relwe sistɛm we dɛn kɔndɛm na Salon, na in bigin, na in pwɛl. Wetin bin prompt the condemnation of the railway system? Wɛl, mi nɔ bin rili no. Bikɔs a se na mi, a bin, jɔs lɛk a tɛl yu, mi, a nɔ bin de pan pɔlitiks. A nɔ bin de fala pɔlitiks sɛf dɛn tɛm dɛn de. Yu no, bikɔs mi na bin polisman, na wok mi bin de wok, de du mi wok. Rayt? Dɛn tɛm dɛn de, tin dɛn bin swit na Salon. King Jimmy, di King Jimmy makit, dɛn bulɔn pipul dɛn. Dɛn 8 oklɔk, 9 oklɔk, 10 oklɔk na mɔnin, we wi de go skul, if yu si di bot dɛn de kam frɔm King Jimmy, frɔm Bulɔm, de bring fud fɔ wi na King Jimmy. We mi go King Jimmy, a luk King Jimmy, soso spayda wɛb ɔl ova. Da ples de bin nays ɛn klin. Fud bin bɔku. Yu go, we wi bin de kɛkwe, wi kɔl am kɛkwe, we, lɛk, yu no, we yu go skul, yu kɛkwe, yu go hang awt, yu go lɛk big makit, yu go King Jimmy, yu go it ɔl kayn snaks, kasada bred, fray fish, wa yu kɔl am, dray bonga. Dɛn tɛm dɛn, man, tins dɛn bin swit dɛn tɛm dɛn na Salon, yu no. Bɔt naw, a dɔn no wetin de apin. Da kɔntri de, i dɔn go dɔŋ in dren. Yɛ, bikɔs na di we aw una bin andul am, na in mek wi gɛt dis kayn Salon tide. Nɔ, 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 Triple A, nɔ tɛl se, na jɔs lɛk a dɔn ɛksplen to yu, mi nɔto bin pɔlitishan. Nɔ, yɛ, bɔt ivin rayt naw, if Salon go bad, di nɛks jɛnɛreshɔn go se na wi ɔl. Even without being a politician, wi fɔ ebul fɔ du sɔntin we fɔ mek Salon ste in a positive line. Mi na bin civil servant. Oke. So a nɔ authorized fɔ jɔyn pɔlitiks. Oke. Oke, so mi nɔ no wetin di pɔlitishan dɛn de du. Bɔt dɛn tin dɛn de, mi de pre bak se, a op se wi kɔntri bin fɔ colonialized egen bay di British dɛn. Dɛn tin dɛn de, tins bin pafɛkt, swit. So yu fil se wi nɔ ebul fɔ andul tins rayt naw? Ɔdinari wata wi nɔ gɛt na Salon. Na Freetown a go 2016. A si pipul dɛn de dig wɛl. Pipul dɛn dig wɛl na ya. 6, 10 fit frɔm di wɛl, dɛn dig tɔylɛt. Kakahol. Yɛs. Kakahol. Bɔt aw yu fil se di wata de travul? Di pipul dɛn nɔ no se di wata de travul ɔndagrɔn. So na di kaka wata na in dɛn de drink. Wi nɔ bin gɛt dat na Freetown. Na Upland nɔmɔ pipul dɛn de dig wɛl. Freetown, nɔbɔdi nɔ de dig wɛl. Wi bin gɛt Guma. A min, aw yu kɔl am, da vali. Upland, yɛ, Guma Valley. We wata bin de kɔmɔt, we de sɔplay wata to Freetown. Oke. Freetown, almost 96%, a min, 65% ɔf os dɛn na Freetown bin gɛt wata, a min, bin gɛt pɔmp dɛn na dɛn yad. Yu de opin di pɔmp, wata rɔn. Na, if a nɛks do to mi, wi nɔ bin gɛt pɔmp. Bɔt di nɛks bildin to wi bin gɛt pɔmp na dɛn yad. Na de wi kin go gɛt wata. Nɔbɔdi nɔ bin de bay. Nɔ, wi bin gɛt dɔti bɔks dɛn na Freetown. We yu de go, we yu pik yu dɔti, yu go trowe am na dɔti bɔks. Dɔn dɔti bɔks, motoka de kam na, trɔk de kam na mɔnin, kam gɛda di dɔti, kɛr am go na Bombay. Ɔl dat wi bin gɛt na Salon. So at what time we da bɔmɛ, di wan na Kingtom ɔ di wan na by Ferry Junction bin kam yanda? Bɔmɛ de Kingtom. Lɛk, yu no, Ferry Junction nɔ gɛt bɔmɛ. Da wan na nyu wan we dɛn jɔs bil na bay Kissy yanda. Yɛs. Yu no, yɛ, na we a go si am. Bay Akram. So di wan na Kingtom, i dɔn de frɔm dɛn tɛm dɛn de. Yu no, yɛ, no dɔti bɔks nɔ bin de na Kissy. Na bɔmɛ ɔl di dɔti bin de go. Wi bin ivin gɛt dɔg kachas dɛn na Freetown. Yu nɔ de si no stre dɔg na Freetown. Wi bin gɛt spɛshal pipul dɛn de kech dɔg dɛn. Yu no? Oke, Idris, a go lɛk fɔ mek wi kɔntinyu dis kɔnvaseshɔn. Oke. A go gɛt fɔ kɔl yu afta di program, if not even today. Oke. Mek wi kam dɛn wit da yu ɔda frɛn we yu se na bin taksi drayva. Wi go rili lɛk fɔ gɛt una, mek wi kam tɔk smɔl about the good old days. Bikɔs yu dɔn tɛl wi se Salon bin swit ɛn ɔl dɛn tin dɛn. Dɛn wi gɛt sɔm ɔda kwɛstyɔn dɛn we wi kin rili lɛk fɔ dayv into. If yu bin bɔn dɛn tɛm dɛn de, yu go ɛnjɔy Freetown, ɔ yu go ɛnjɔy Salon sɛf in general. Of course. Bikɔs di kɔntri bin swit, man. Dɛn pipul dɛn, yu nɔ bin de si bɔku. Di onli tɛm we yu go si bɔku pipul na Freetown, we dɛn se Ramadan, we dɛn de pul dɛn lantan dɛn go afta fast mɔnt. Na da tɛm de, ɔlman de kɔmɔt Upland, de kam Freetown, kam dans Lukupa. Dɛn afta dat, ɔlman go bak. Ɔlman go bak. Rayt? Yu nɔ de si nɔbɔdi, rayt? Freetown bin kwayɛt. Rayt? Oke. Freetown bin klin ɛn kwayɛt. Wi bin gɛt pipul we de go ɛn spre na dɛn gɔta dɛn we dɛn kɔl dɛn Carbolic. Yu mɛmba yu so? Yɛs, dɛn stil gɛt fyu anyway. Oke, wi bin gɛt spɛshal pipul dɛn we dɛn aya we de du dɛn tin dɛn de fɔ spre Carbolic na dɛn gɔta dɛn fɔ maskito dɛn, yu no, fɔ kil dɛn maskito dɛn. Ɔl dat wi bin gɛt dɛn na Salon. Yu no, yu no se wi bin gɛt Sierra Leone Airways na Salon? Yɛs, Sierra Leone Airways, yɛs. Oke. We yu kin kech plen frɔm Lungi to Kenema, to Koidu, to Bo Town. Ɔl dat wi bin gɛt dɛn tin dɛn na Salon. All right. Thank you very much, Idris. Oke, so kɔl dis nɔmba. Yu kin kɔl mi. Yɛs, a go du dat. Oke, ɔlrayt. Thank you. You're welcome, sir. Thanks for taking my call, okay? Yes, sir. Okay, bye-bye. Yeah. Definitely, a gɛt plan fɔ kam wit Idris ɛn pipul dɛn we de in da ej grup de. Mek wi kam tɔk smɔl about the good old days. There are some things dɛn we i go se, we i se definitely, a no se yu nɔ go gri wit, bɔt there are things dɛn bak we i se we yu go gri wit. Bɔt as a kin ɔlwez se na ya, di Salon we wi gɛt tide, na di Salon we di pɔlitishan dɛn ɛn pipul dɛn lɛk Idris dɛn lɛf fɔ wi. Ɛn yɛri, wɛnɛva a kin bring da wan de kam to in atɛnshɔn, i nɔ luk de gri se i nɔto bi pɔlitishan, i na bi jɔs sivil savant. So sivil savant dɛn nɔ sɔpoz fɔ miks pan pɔlitiks. I se 1971 na in Salon bigin pwɛl, we dɛn abɔlish di tren sistɛm. There are certain things dɛn de bak we i tɔk. Wan de nɛks wik, wi go plan am. Wi wan luk fɔ, if yu no ɛnibɔdi we de in da ej grup de, please kɔntakt mi, share di nɔmba wit mi, mek a tɔk to di pɔsin. So dat de, wi na lisin nɔmɔ wi go gɛt. Wi go yɛri frɔm dɛn. Wan say we i tɔk se i nɔ tink se wi dɔn machɔ inɔf fɔ andul wi ikɔnɔmi, fɔ andul Sierra Leone. A no se bɔku pipul dɛn na di kɔmɛnt sɛkshɔn na Facebook se nɔ, we se if na dat, mek di British dɛn tek ova wi egen. Hey, Black Lives Matter. Bɔt na sɔntin we wi go plan. The good old days. Na sɔntin we wi go rili plan. A biliv se wi stat wit di infrastructure. Ɛn se, yɛ, ɔl di tin dɛn we dɛn bin se bin de o, we nɔ de naw. Naw wi nɔto krip sɛf. We are not even, dɛn dɔn bɔn wi sɛf fɔ di infrastructure dɛn we de tɔk bɔt naw. Ɛn dɛn Mark Davis, wi go, is alone. Oke. Bɔt na Frayde, wi go ɛnd ɔltin na ya so fɔ tide. Naw wi ɛnd am wit Idris. Ɛh? Bɔt trɔst mi, wi go plan am. Wi go plan am wɛl. Mek wi gɛt fyu pipul dɛn we go kam on board. Mek wi jɔs tɔk. When he is talking about the good old days, yu yɛri ɛn yu de fil how excited he is fɔ tɔk bɔt dat. Ɛh? So ɔl dɛn wan dɛn we bin de bash se Salon nɔ wan de, nɔ wan de de in dɛn kayn stet dɛn de. Oke. Wi go de bak tumara. Bɔt fɔ tide, mek wi lɔk am so. We wish all the best. Dis infrastructure, wi op fɔ si am kam to pas. Til wi mit egen. Triple A se, tata.